Онно республиканы кэлэҥҥин тыас таһааран явно манна эйиттэн дьон соһуйуохтаах диир. Получается, ты выиграл республику пять раз. А, блин, бестик букке хоха. Агли али бугатюна ката тэҥҥэ жартынар таам дьонно UC байыстарын кытары. Көрдө Арман турабыта. Ок туран кэллин көрө соһуйалым. Оннор көссөм яна апылам. Арман индиэтин. Дьоно уоттар кэлэннэр ыйыталлар бу Кавказка. Хахта кэлэ жааты бу индиэллэр. Билбэттэр ду хайдах туйахпадылы. Хаха эриттээн дьэ туттарахтан кэллигити индиэлэр соһуйаллар. Так аннык выходтарга оннук желание хоох. Күскэ балыйаллар дьонно. Манна хаха эрэ таххана механавар невозможно. Барыххана диян. Эн тохтиһаныгын холура. Хаддара кэсиэхпин тох баайы. Но мин кикердерге тиийэрикпин. Ырыжды кырбыла. Дайка бидде тиийбитин кырбыла. Маннык гынаны куотан такка барбытым не. Онно чен тэхэ таабытым. Тоннук жестко уулусса оҕото не диэппин ха. Всех приветствую, это подкаст Тамары Стоп, и сегодня новогодний подкаст. И сегодня у нас в гостях капитан Республики по Союзу ММА Василий Сергеев. Василий, приветствую. Привет. Как дела у тебя? Да, нормально, шей. Да. Тун махтал, быккар, мыстан туран еха. Махтал кэлбиккэр булла еха. Ах, кырдык долгиева не. Расскажи про свое детство. Ханна улааппыккын, ханна төрөөбүккүнүй? Мин Чурапчы улууһун Мырыла нэһилигэр төрөөбүтүм. Бу биир кэрэ айылҕата бу көстөн турар. Манна хөтөлүөт, хөтөлүөт, бутайар хайа диэн иттэн хайааннар уруһуйдаабыттар. Уонна төрөөбүтүм. 11 класска ыллы. Манна осколом бүтэрбитим. Сколько вас в семье? Расскажи про свою семью чуть-чуть. Биһи семьябытыгар бэһиэбит бииргэ төрөөбүт Многодетная семья, да? Тон бииргэ төрөөбүт үһүбүт булайа. Илээх аҕам бааллар. Биир убайдаахпын улахан, уонна кыра балтылаахпын. Төрт сыл разницалаахпыт. То убайым төрт сыл улахан, балтым төрт сыл кыра. В детстве занимался ли ты спортом или как проходило твое детство в общем? О, дьон туох кыра дэхбиттэн спортка барбын диэхэ. Начальный класстан хаалаан туохха бастаан легкой атлетиканан дьарыктаммытым, онтон ыйа баайы улахан сүһүөххэ таххан баран уже тугунан атах оонньуутунан, волейболунан, баскетболунан онтон дэриэбинэ туох диэ туох баар көрүҥ барыта кыттан иһэн диэбит курдук ол иһин дэриэбинэ кыра оҕус туга нэһилиэнньэтэ 500 400 киһилээх ол онно любой күрэхтэһиигэ любой туохха барытыгар кыттан иһэр. А так единоборство но дьарыктамматаан биирдэ даҕаны Вообще не 11 класска дылы үксэ мээчик, атах оонньуута, легкая атлетика, никут. Тустардыспытым биирдэ. Тустубат иинэтин да хапсаҕай. А то кыра дьон биирдэ туста дьуутун ha. Били оҕо психологията арый мөлтөх оҕус буолар баайы, арый туох оҕус. Онно күрэхтэһии буолбута республиканскай. Онно киирсэн бараммын, кыайабын, онтон иккис үһүс группа кыаттаран бараммын аһары күүскэ хайаабытым, переживайдаабытым. Аны дьон хаҥата туга күлэллэр иин була. Күлэн кэпсэтэллэрин истэҕин оҕо сылдьаҥҥын ол онто алтаан иин хардара тэйэ албытым диэхэ. Идин олорсубат хасаайтан ол хасаай тугар көрүҥэр киирсэн бараммын. Билигин хайдара ол кэнниттэн идин борствоны хайдара хоччоһулаап булаабытым. Оннук курдук ол 11 кылы чисто оннук. А так постоянно залга һыртаҕым дии. Но идин борствоны дьаттамалаам. А в каком виде у тебя были больше успехов? Больше успехов. Үөрэххэ хайдах этигин? Атын больше успехов туохха этэ. Командный вид этэ үксүтэ. Но легкой атлетикаҕа чэ эмиэ били эстафета эмиэ командный была. Ону кэм эслэһэр этибит. Лично лично оннук бэйэм улаханнык мессеспэтим улин. Онтон переживать дыырын этим короче. Антон потихо ол дьарыктанан дьарыктанан уже атах оонньуутугар просто тренер махсус класска бара албыта. Атах оонньуутугар дьарыктыыр тренерим. Онно системно шөй баады дьарыктанар этибит. Биэс чаастан киэһэ аайы биэс чаастан постоянно дьарыктанар этим. Онтон тренерим көһөн бараалар, ол кэнниттэн уже оннук ыһыллаалабын була. Онно наар волейбол, баскетбол, ол онно улус улуска баскетболга үстэ бастыы дьыбыппыт. Ничего себе. Волейболга иккитэ бастыы дьыбытым. Тоннук волейбол, баскетбол арый чугас этилэр. По учебе как у тебя был? Үрэхпэр наһааннык үчүгэй буота буота Просто блин маннык үөрэх чааһыгар тохсус класс били ОГЭ буолар дии. Онно үөрэнэн бараммын онно ол ОГЭ кэнниттэн хайдах эрэ өйбүн туппутум. Быгар хаттаам никаратык. Онно учителларбыт диэн постоянно этэллэр бу куттууллар. Да куттуохтара да бile үчүгдүк туттарыахпытын наада буолла. Ол иһин этэллэр бу кытаатын туттарбатахына хаалыаххыт диэн этэллэр. Ол иһин хаддар дьон психологический мир тох кыра кыра давка дьаан үөрэниэхпин наада эбит диэҥин ол тохсус класска уже токуйдаабытым. Онно бу бэйэкэ өйдүүн били русский язык оны туохпутун этэ тураллар оценкабытын. Аны эттилэр, мени үс этэ үскэ туттарбытым. Онтон ол хайыылар бу. Учителбар этэбин ба. Онус 11 кылааһа обязательно кыһыллыам, обязательно шүрдүк үөрэниэм диэм. Онтон онус онно 11 кылааһы хорошо бүтүбүт. Ону хакал үһүнэн. Ото поведением хайдах этэ? Поведением Охсуһан иин Охсуһан була. Оо дьон аһаан хаҥа тэҥэтэ суох им буотаатым. Постоянно хаҥаран иҥэрэн киирэн таххан мэликтээн охсуһан диэбиккэ олорто. Но барыта уойдарбын буруйдааппын, конечно, но бир уойдары кытта дьон бир киһи онно да тиийэр бута. Аны курдук ол охсуорбун сөбүлүүр этим. Бэйэм өйдүөхпүттэн хайдара постоянно хутурук былаастаах диэбит курдук. Ким күүстээх, ким охсуһар ол кыайар барытын. Диэн өйдөөх этим. По сути, оннук сыа улаайы. Оннук билбэтим баар кэммит оннук эбит дуу, хайда эбит дуу. Наар охсуһууну эти видеолары иһин көрө-көрө эбит. Клиптер има булааччылар диэн араһан уулусса охсуһаллар иһин. Олу иһин көрө-көрө постоянно оннук ол онно онно оҕолору кытары тэҥҥэ охсуһар этибит. Выигрывал ты там или проигрывал в большинстве случаев? Считаю, у тебя не было базы. Или уличная база была? Ну, жестко уулусса оҕото диэппин начальный класска онтон улахан бэһискэ алтыска хэтискэйин күрэхтэһэ бара бара охсо бара этибит дьону кытары тун ол иһин ону ийэм көрөн сразу гасииннаайы тун тегылы тохтотоой арый правильно түтүө правилалаа түтүө кирем кисе дьон неха бар билбэтим онну гымматаа оллор бэтим баар улуса иени чусуйдаап булан эбит олу мен ник тиһаным бэм лично. После вот школы ты поступаешь. Куда поступаешь? Үөрэхпин оскуолам бүтэрэбин. Аны былааннаахпын уже өйбөр. Мин онус класстан UFC-ны онус тохсус онус класс 11 класс уже UFC-nin тирэйгээн кирэн барабын. Онно уже ону көрөн хаҕалыыбын була. Ол онно уже билээбитин да? Оҕо дьомун хин би көрөм була я. Билете видеолары көрөт, онно UFC да тохторо, ати тоҕо онус сыллааҕа UFC ин көрөт. Уайдар бытыр кассета бар булаачы. Ону көрөр этибит. Ол иһин уже хаддара былааммар баар этим обязательно ороммун дьарыктаныахпын наада диэн. Онно Именно ММА-нан да? Аха, именно ММА-нан өссө маннык иһи ис-иһигэр киирдэххэ хап 2014 сыллаахха бастыгы бастыгы уотах иккис үһүс чемпионат республики. Ону мин ахсыс класспын. Онно короче туора кырахтыһыа таҕыстыбыт туохха куоракка хоһоон этиэйин диэн буола ырыалыы хайыы да таҕыстыбыт. Онно убайдарым бииргэ төрөөбүт убайым, онно биир убайым бар Оппочкайын, Федоров Афония. Кини оччолорго уже дьарыктанар. Маанаттан ушу сандаға киссээр хайыр. Аны бидже бардылар. Республика буола турар чемпионат республики ровно финаллар. Дьэ онно тиийдибит полтинникка. Аны тренер көрөбүн. Каддара эс бу аға эрер охсуоллар өйпүттэ, үшейдер өйпүттэ яхана онно киирбитэ. Аха эрэ да бааллар өйпүттэ диэн. Онтон ол онно оруобуна ким киирсэр? Борис Федоров киирсэр, ити кимниин киирсэр? Акимов Дьулустаан диэн билэрин ноҕоду ити эмиэ биир Хахай умаатын легендалара ол уже. Ол Акимов Дьулустаан эмиэ үчүгдүк ити Мавсар Евлоевтыын диэн киирсэ дьут ол. Аны таһынан ким Григорий Барашков билэммит кинини. Кини финаллаабыта 70 кило оччолорго 19 эрэ саастаах. Өссө ким баарай? Герман Янков баара улахан яаһан баар билэрим буону мумааны билэр дьоннор билэллэр республика рефералааччы кини баар этэ жестко ажиотаж этэ олох бах киһи билиҥҥи курдук буолбатах билин полтинникка аҕыйах киһи инньэ курдук республика көрбүтүн билдем вообще аҕыйах киһи кэлэр диэбин онно улаана барыта маннык трибуна орто тоҕус Онно тиийэммин ол көрбүтүм аан бастаан. Онно Боря Федоров кимниин киирсэр Дьулустаан Акимовтуун полум жесткий киирсэллэр 6-15 килэ мин яһаным оруобуна. Боря онто Таиландтан кэлбит. Хап-хара олох. Загардаал бутин. Анараа ол булаана Дьулустаан Кимов булаана манна дьарыктаммыт этэн ол финаллаатылар, киистилэр, русский кииселлер бар. Тусталлар, стойка кииселлер. Аны испер булаана Дьулустаан Кимовка ыдьабын. Хайдара Дьулустаан Кимов хайдара бэлим тоҕонну киниэхэ ыдьыбын. То вайдырым киниэхэ ыдьалар. Короче, блин, киниэхэ ыдьым. Аны то оҕос буолла бой, маннык близкий оҕос бой буолла, ол били публика барыта Дьулустаан Акимов диэки. Но ким кайда? Боря Федоров кайда. Потом Боря Федоров отжимание это шестка заряжены. Интриһине это. Онно мен бастаан көрөм хаяда хаяаппын диһанаабытым. Мама баар эбит кынаттаммыппын диһанаабытым. Онно Гриша Барашков чок кикисүүтэ эми 19 ыраастаах. Ойдырым этэллэ бу 19 ыраастаах уока киисэһэ дьэрин. Чопчу буолла. Онно аан бастаан Гришаны билбитим, ол Борелаа билбитим. Онно уже маннык өйбөр киирэ аабыт буолаа ахсыс кылааска. Мума баар эбит ол аата дьарыктаныхха сөп эбит диэн. Ол иһин оннук өйдөөх санаалаах ырытаам оскуоланы быһа. Уже дьарыктанан хаҕалыыбыт, кыратык бэйэбит лаапа охсобут, видео көрө-көрө лаапалыыбыт, видео көрө-көрөбүт, муостаҕа грэплиҥныбыт, андыгалаһаанньыкпын кытары. Сережа Иванов диэн андыгалаһаанньыкпын кытары. Это убай да? Онтон ол убайдарым уже үөрэнэ дьаллар, онтон убайым хуруйар биир күн. Ким? Оппочка, ол Федоров Афоня хуруйар. Короче, дьарыктаныаххын наада, мин манна дьарыктана сылдьабын. Билигин видеолары көр, онно потихо дьарыктанан хаҕалаа, кыратык кашкалаа. Индиан миэхэ, короче, туох турар аасыда? Установка уже турар аасыда, короче. Он истэн бараммын хаддара, э, мин конкретно дьарыктаныахпын наада эбит. Диэн мин онно уже установка же киирэ аллаайы. Онно маннык киир. Инньэ дьарыктан билигин онно республиканы кэлэҥҥин тыас таһааран явно манна эйтэн дьон соһуйуохтаах диир. Примерно оннук курдук буолбута Ол иһин ой убайдарым буруйдаахтар. Умай диэхэ. Уже оннук үөрэхпин бүтэрэбин, онно ийэбэр этэбин була. Тай ровно Майвезер онно ким Конор Макгрегор киисэ дьаллар август хасыгар этэ. Туохха бокса. Же раппыт эбит уон хаттаалаах. Дьикэй Аны кииссэллэрин көрөбүн онно маны ийэм олорон эрэ этэр. Бараҥҥын оннукка манныкка маннык курдуктарга киирэ сылдьаайаххын олох киирбэккин үөрэнэҕин дии. Аа хөп хөп диибин. Но иһин бир били мечтан бар була. Оҕо саҕан тугун мечтата, кыра киинник баҕа оннук үлэһин тиэмин обязательно дьарыктанабын диэммин. Ону үөрэхпин бүтэрэн барабын, онно туохха киирбитим. Якутский колледж связи. Туох инфо диэн группаҕа киирбитим, информационная безопасность диэн. Онно үс сыл киирэммин үөрэнэбин, ону билэрбитим тэҥҥэ. Ону по пути занимался, да? Ага. Бата бастакы сылларга ол общага общагаутыгар туох баар этэ. Самба жартына хаалаабытым бастаан. Онно ол уже өйдүүм мин били опытым мин хох була. Туохха эн киирсибэтэх булаам не хаһан единоборство ол дэриэбинэбэр чахап саайдаабытым ча диэххэ. Онно ол били куттанабын, долгуйабын, онно туохпун хоох оҥоруохпун наада диэммин били долгуйарбын, куттанарбын били көбүөргэ тахха үөрэниэхпин наада диэммин короче постоянно любой күрэхтиигэ кытта хаҥалаабытым уже хапсаҕайдыыр этим, вольный борьбада туста сылдьыбытым, дзюдоҕа да киирсэ сылдьыбытым барытыгар. Но постоянно киирэн оннук кыайыахтаахпын диэммин киирбэт просто мин манна опыт ылабын, чувствуйдуохтаахпын диэммин киирэммин ол туохха дьарыктанан хаалыбын була Короленкоҕа ол общагабытыгар ким диэн Валерий Максимович диэн билэллэрэ ол ол кини кини салалталарынан дьарыктанан хаалаабытым аан бастаан единоборство уонна Дмитриев Юрий Семенович диэн ол физрук этэ колледжпытыгар кинилэр салалталарынан дьарыктанан хаалааммын потихо уже хас сааска индылыча күһүҥҥэттэн сааска индыл онно дьарыктанабын онтон Ураанхайдарга киирбитим Ураанхай клубка дьиҥинэн Панаевки Панаев билэн туох да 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 конечно Белый медведь команда ол онно киириэхтээтим дьиҥэр убайдарым миэн онно инсибээсээхтэр этэ аны этэллэр сорох убайдарым этэллэр ближе көрөллөр бочу суйдуллар була эбит бу анаатахха бу киһим бир дьарыктанаары гынар диэн аны ол убайдарын с какого клуба были бэлэ Ураанхай була биир убайым ол атын убайым этэр били Ураанхайдарга кииримэ диир. Тоҕо этэр урааҥхайдар уулусаа сылдьаллар, индир короче, маннык инни уулусаа сылдьаллар, туох короче оннук маннык туохтаахтар движениялаахтар, ол иһин олорго киирэ сатаамай диэн установка биэрэ миэхэ бастаан. Биир ол атын убайым аны истэбин була иһин биир. Онтон аа чэ хөп диэн ааты онто Панаевка хайдара барыахча буола буолан оннук барбакка онул саамбала ырыттым. Онтон арай маннык Тургуҥҥа эн уже подписанный этим тренер бар. Аны туохха көр Инстаграмҥа көрөбүн, убайда би өссө биир убайым бар, ким Петров Виктор Семенович диэн. Кини арай Инстаграмҥа кини сылдьар онно, дьартына сылдьар. Онно өссө ол биир ол самбаҕа бииргэ дьартынар товарым эмиэ ураахайдарга киирбитэ. Онно эмиэ дьартана сылдьар, онно уже Панкратиоҥҥа республикаҕа бастаан иин турар уже. Аны ол уолу кытта тэҥҥэ дьартынабын булан, ханаабар баһайар курдукпун, ханна эрэ кини баһайар. Ошо тэҥҥэ киирсэ курдукпун, ол товарым уже республика чемпиона. Аһаныым була. Эс хайдах чан мин эмиэ иһин киирсиэхпин сөп буолаахпыт диэн курдук ханаалар бараллар онно ол урааҥхайдарга эйша биир күн барар эппин диэн ол бастакыбын ол урааҥхайдарга тиийбитим. Это 16 саастаах этим оччолорго. Ол март индиэки тиийэбин. Хас сыл? 16 сыллаах. 16 сылга да? 16 сыллаах. 16, 19 сыллаах примерно не курдук. Онно бастаан тренербун тургуну көрөн бараммын олох долгуйан. Ребята туох оҕус киһи Строго иин. Тонук диэн көрөбүн баҕам бастаан. Тиийбитим. Бэйэ киһитэ буолааллай. Оннук араас ыла испитэ. Чарыктан. Онно ол бастакы күрэхтиибит дьиҥинэн ушу сандаа киирсиэхтээдим. Онно ол киирсиэхтээхпин хоро дьонно билэллэрэ ол онно айдаан булаабыта. Омуктары кытары үлээн атаан киирсиэххэ хаалбытым онно. Вот оннук курдук. Онтон туохха үөрэнэ сылдьабын, онно оннуга потихо уже дьарыктана хаалабын уонна аан бастакы бойум Вообще профбой курдук буолбута. Стрелка диэн баар этэ өйдүй? Били туохха таһадьа оччолорго таһадьа онно Панаев туга эмиэ. Онно улаана стрелка диэн көрүҥ этим туох би организация ду туох билбэтим короче. Профбои курдук этэ. Ону стрелка 11 июня диэтилэр. Буолар диэтилэр. Хайым булла уже. Короче, онно кыттыахпытын наада. Онно кыттаан да диэн ыйыппыттара, но мин араас кыттабын. Уже бойум иин хох уже жартына дьабын. Эдэрбин, заряженныйбын, кисиэхпин баҕарабын. Онно ол стрелка хуруттардыбыт, онно я тиийдибит. Онон туохха ти Galaxy клуб бар ди. Ол онно буолбута. А там было, да? А, оннук ити туох курдук топдок бар бутта. Оннук курдук короче, оннук туохтары, олорор туохтары оннук төкүнүтээс актылын курдук оҥораастыра оннунна киирэммит киргиигэ тохсуспутум онно аны ол стрелка туга улаана регламена улаана туох хаһан кыайыахха дылы кисээн короче киирэн без перерыва бириэмэн бара тура хаһан кыайыахха дылы онно чисто характердар киһи була холобура онно баар ол бастакы тургутум жесткой баайда башы туох проф бечакка капа шортик бандаж бүттэ онно. Щиток тоһох, тох тоһох. Бастыгы бойга едэхэ жесткой тургут. Анна киирэн ол киргии кытары 15 мүнүүтэн оһо тохтолоох киисиппит. А киим хатар тоох этэ Боксер это, короче. Жестко тавылы риммит арай киһи. Антон киристүү киристүү, онтон ол Талабым муннун тоҕо охсаастым, онтон короче, атахтаабыт онно гилетина тардаммын кыйбытым короче. Үчүгэй баайда. Тохто 15 минут хайаал. 15 минут тохтолоох. Хайаал. Охсустахпыт да деген гилетина. Вообще нейси. Киргиз это, нормальный киргиз это. Бу Ну, там перерыва не было, да? Ох, вообще не было. Те биирдэ тохтоппуттара ол киһи муннун хаана бара алма мин анныыр этэ Ону хаана маннык тохтор булла. Ан быһанаатахха чуть-чуть риски холобура омук иим биллиэп билин холобура виш гепатит туттара у тебя обязательно киссэрбитигэр онно улаан эн хаанын билбэккин баар ыарыылаах буолуо да айаххар киирэ аллаан холобура эмиэ опасно буолла оннук кисиппит короче тан Үшей тургутуу. Үшей бастыы уоллаха үшейде асыда. Эн холобура оннук кисээн Нормальный баай туох асыда оннук блин. Тренет. Ол кэнниттэн уже потихой. Онтон самбаҕа кисибэтаан да? Самбаҕа... До этого. Отон туохтага кисэбин була. Ол боевой самбаҕа кисибэтаам, охсугулаахтага кисибэтаам. Барыта тустуу индия курдук хапсаҕайдыбын, тахаммын. Оннук вольный барбаалаан турабын. Трико кэтэнин. Трико кэтте хатын бай. Хаан да тустубатах булаам. Аны Тустуук уоттарын көрө-көрө киһи халлар этэ. Эн таптакыргыныына. Жестко этэ. Оннук бастакы дебют оннук курдук буолбута. Онтон оннук потихо үөрэнэн үөрэнэн үөрэнэ үөрэн оннук күрэхтээн аҕалаатаҕым дии. Давай тогда перейдем к твоим первым турнирам, первым победам. Ты помнишь их? Вот какие эмоции были? А, Не стрелка, а такие уже такие более масштабные. Киһи маннык мин Кыайыылары эмиэ, конечно, үчүгэйдик өйдүүбүн, но били кыттары туохха барбытым. Ол стрелка кэнниттэн сразу чемпионат России по спортивному миксфайту барбытым. Ол онно тиийэммин кыттаран бараммын кыһыйан аай кэлбитим. Онно ты сколько занимался перед этим? Онтон ол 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 күһүнүгэр барабыт була. Хыл ыйым буолар аҕайах ый там где-то 5-6 месяцев им было. Онно тиийэн бараммын ол Кыйа барбытын да, реально? Или опыт, опыт получить? Бу ол онно ханаатахпына туох этэ? Кыайа барабын диэн биир санаа этэ буолла Опыт ыла барабын диэн Тэһин биир хайдара чувствуйдуур этим Россия онно бииргэ төрөөбүт убайым мин переживайдыр инин онно чувствуйдаабытым били онно чээн этим мин дьоммор кистиир этим ха дьоммуттан кистээммин дьар ол онно кистээн ол стрелка кисэбин дьонум мин билбэттэр дьартынабын билбэттэр им була конечно ол үчүгэй пример диэбэппин. Ото убайын билэр да. Убайым билэр бу. Убайым постоянно мин бииргэ төрөөбүт убайым Мишель Сергеев диэн ха. Кини постоянно миин аҕалыхпыттан кини миин поддержкалыыр була. Морально даҕаны, физически даҕаны барытынан постоянно аттыбар баарынан, көмөтүнэн осынан убайым хаамай поддержкам киһи була. Бу спортка сылдьарбар. Ол иһин кини билэр, онно ол ийэбэр, короче, бара ол күрэхтиһэ барарбар булаана туох диэтим. Куһаҕан пример, конечно, да, но химби кэсиэххэ наада буолла. Күрэхтээх барар буоллум Москва. Химби оҕон Москва баран билиэхтээх буолла. Химби холобура күрэхтээх барар буоллум Москва самбалы иэтим короче. Самбалы. Туста иэдэ. Тугу ел туста бардым короче. А на самом деле охсоһордаамны. Аны тиийэн бараммын хаддара ол убайым переживайдырын чувствуйдуун, дьонум били дьоммутту кистиһи дьабыанин. По сути, билигин ханадаха хим бир кыратык психологически онтугам хим бир дави гына Онтон ол тиийэммин Китек уолун кытары кииристим. Хаатар били хаһа да уолан барбыппыт, уонча уолан барбыппыт. Онно ол Китек уолун уолугар түбэһэн онно хаамай бастыгы күрэхтэспитим. Күрэхтиини көрө мин арыйбытым. Аны опытым иһин хоох булла. Онно тиийэн мын ол кыттаран бараммын русска кыһыйдым. Хайдах кыттардын? Решениенан кыттыбытым. Но онно а так заряженная этим олох. Киһин ким бой бэйбит махалара новичок уол диэтэхэ. Ол Китек уола Москва Китек диэн клуб бар бля. Ол ол олор тун нормальный киселер. Үксэ ударниктар деген. Ол уолу кытта киисэммин чэ кыттарабын. Онтон уолаттар бойдорун көрөбүн. Мишель Осиповтаах, Юрий Алексеев, Борис Игнатьев, биһиги клубпут урааҥхайдар лидердара ЕХ буойа. Оччолорго киисэр эрдэхтэринэ Мучурунов Дима айгын. Ол уоттар киисэллэрин көрөн бараммын хараҕым арылла була. Эс манны киисиэхтээтим диэммин. Онтон кэлэн бараммын ол бойга хаамай кыһыйбытым. Ол, ол бойу өйдүүбүн күүскэ. Онно били уже арылыннаам не ол кэнниттэн. Онно кэлэн бараммын тренерим постоянно этэр Тургун Попов. Эйиэхэ эн кыайыаххын сөп диир. Республиканы эн кыайыаххын сөп. Онно кэлэн бараммын уже туохха кииссэбин, открытый чемпионат республики по-моему, там города Якутска диэн буолар быйа. Онно кииссэбин, ушу санданы кыайабын, боксаҕа киис республиканы кыайабын, боксаҕа среди студентов, среди новичков бастыыбын, тустабын, тустаммын туохха били орто үөрэхтэр короче тустуу тустуу буолбут онно айын иккис буолабын Тойбохонскайтан кыттарбытым яна онно кинтэн кыттарабын онно ол иккис буолабын тустан Онно иһин уже иһин опытырдаҕым дии. Онно уже ол тренерим этэ була. Быйыл чемпионат республики обязательно кыттыаххын наада. Явно тест таһарыаххын наада диир. Онно оннук бэлэмнэммит онно ол чемпионат республики кыйбытым. Ол 19 году. сыллаахха. Ол онно чемпионат республики кыайан барыммын. Ол онно хаамай еще ощущение этэ. Мен онно иһин бир новичокпун була. Но аҕайах киһи билэр бу уже миин көрөн. Онно кимнин кисиитим Александр Горохов Брюс Ли диэн табляна. Кинилин кисиитим. Оччолорго кини армияттан кэлэ сылдьар заряженный была эмиэ. Онно өссө кими кыйбытым те Бетюнский Коля диэн оччолорго хаҥардыы почти хаҥардыы маастарынын толорон маһадьар боксаҕа. Чокка это. Ол ол чемпионат республики ыҥырышыйдык ханыыбын аны. Онно чен этэ хатаабытым. Биле ол иннинэ Дьартына дьалпа ону 65 килэ кимнэх бааллар иһин ыйыталаһа диэн булаана этэллэр Александр Горохов баар үһү дииллэр ба ай не короче хайыым ба эс олору наар постоянно маннык тугунан көрө дьон була ютубка иһин били видеолардаах иһин этиэ кинини оннук көрөбүн ти убайдары бараларын Октябрины Мишель Осиповы иһин оннук көрөммүн улааттаҕым кинилэри Борис Федоровы Герман Березкины оннук көрөммүн улаатаммын ол. Били иһин бир хайыым бу. Эн новичоккун була. Онно киисэгэр чуть-чуть долгуйаам була иһин бир. Онно финаллааппыт Александр Гороховы кытары. Онно онно оччолорго 5 мүнүүтэ 2 раунд этэ. Онно киисэммин кыайбытым решениена. Онно бу новичок уол кыайарайан ол онно короче республика иһин нормальный тыс диэххэ эдэр уол эдэр уол бу кыайбыта диэн хайаабыттар даже ким Александр Посельский спорт Якутии кэлэн комментарий это хин ылбыта интервью да и оччолорго инстаграм хуох бу аны туохтааты диктофоннаат ну оннук ылбыта шөйвайда хаддара аны холобура маннык иин подкаст кэн кэлэби мечтайдыр этим биле биир оннук көрөҕөн им тычи спорт Якутии онно тахаллар ин дьон хаддара ымсыраҕын онно маннык кэлэн олорорум эмиэ хаддара шөйбай ол иһин ол ол киси шөйдүк хайаабыта арыйбыта ехаа миин А ты готовился сильно, да, к этому турниру вообще? А то мен постоянно Нацелен был, да? Ага, күүскэ дьарыктанар этим постоянно. И ты хотторон баран, да? Хотторон да баран ол дэннинэ. Ол дэннинэ. Билбэтим хаддара туох оҕус. Дьарыкка осанын күүскэ үлэлээтэхпинэ эрэ туора кэлэр. Мин лично миэхэ бэйэбэр. Ол иһин постоянно күүскэ үлэлиир этим. Оччолорго арый акаарыйын баан билбэккин хайдах витаминизация диэнин хоох мээнэ аһыы дьаҥын доширагынан аһыы дьаҥын диэбиккэ дылы. Ону сыдьаам эдэр дьон ол 18-19 саастаахха. Онно наһаа үчүгдүк витаминизацияланарбын иһин өйдөөбөппүн. Онно ол оннук киирсэн ол республиканы кыайбытым. Ол улахан ситиһиим этэ. Ол кэнниттэн чемпионат Дальнего Востока биир ый кэнниттэн онно иккис буолбутум. Иккис буолбутун бараммарын да. Бу манна хаха эрэ буолбута. Э, манна буолбута. Онно маннык этэ билигин холобура 18 сүрбэ иэн арааралла дии юниордар диэннэр арааралла дии онтон 20 плюс уже мужчины е. Оччолорго оннук буотах этэ. Мужчина, да? 18-кын туоллун уже дьээдьэлэргэ тигисээн. Онно бастаан Буряты кыйбытым Дальний Востокка. Онтон Приморье уолун кыайан онно Денис Андреевка таххабын. Финал беде. Боегар аха. Онно Денис төбөм тура тардааспыта. Онно вообще туохпун зеленый бум була, оҕом була. Денис уже мин хаасты билин курдук. Үбbe үбbe бэйэһэйин баһылаах оччолорго. Уже ударка мастер спорта международного класса. Аны тренердерим установка тураллар. Давай, короче, охсуспаккын диэннэр. Мин бэйэм даҕаны чуть-чуть новичокпун чэйэн эттэхпэ куттаммытым. Это куттаным, блин, маннык удар ылыам иин диэн оччолорго туохтаа этим. Переживал. Переживание оннук удар ылыам иин диэн баар этэ короче. Аны холобура ударнигы татахаара тураҥҥын иһин переживать диэн буолла. Э, вообще тустабын диэммин тахыбытым. А дьиҥинэ иһин хулларбытым иинэ. Тыҥ хулларабын, онтон хуллараб киин күстээх бай, кини күстээх бай. Туран кэлбитэ. Аны атахха ыстаммыппын гильотина алар. Ваша тура да Бэринээстээмин оннук Дальний Востокка иккис буолбутум. Денис Андреев онно бастаабыта. Очень хорошие результаты. Все равно. Антон дьиҥинэн маннык ылан көрдөххө 19 саастаах оҕо нормальный диэн. Нормально, хорошие результаты. Улахан дьоҥҥо ол ол результаттар чэһин били киһи хайыыр. Ол кэнниттэн спад бардаайы. Да спад диэн буолуо да. Армияҕа барабын. Ол кэнниттэн сразу бараҕын да. В следующем году ты же тоже выигрываешь. В 20 году кыайабын аха. Республиканы В 20 году кыайабын. Ол кэнниттэн коронавирус буолар. Ото ол республиканы хайдах кыайбыккыны? Э, онно ол бастакы республикалар 10 киһи холобура яһаммытыгар хэп түт бой түттүү бой оҥордохпут диye Александр Гороховтын. Антон икки сылбытыгар ол уже түт эрэ түүтэ яһаммытыгар. Онно Бэйэм уотта быҥыты киирсибитим, бииргэ дьарыктанар уотта быҥытара. А, все свои, да, были? Тонна киирсибиппит, конкретно киирсибиппит. Тонна арый уже опыттаахпын иин диэбит курдук этэ. Уже набрал опыта. То онно Панкратионҥа кыттабын, онно манна күрэхтиилэргэ кытта сылдьабын бу. Онно республикаҕа тиийэбин кыайабын. Онтон Дальний Востокка бэлэмнэнэ сылдьаммын травмалана аҕалабын. Толукпун боковой связкабын өлөрөбүн. Туох диэн буолуой растяжение растяжение это бля чуть-чуть порвался короче блин ону куоттараа онтон уже хайыныгар духаан да коронавирус буолбута коронавирус буолбута бүттэ онтон армия Онно армияҕа барбытын да во время коронавируса да армияҕа ровно коронавирус кэмигэр барбыппыт онно хайын. Июль 11-игэр, от ыйын 11-игэр барбыт. Онно ВДВ-га, Уссурийскайга 83 бригада службалаабытым. Онно АРБ-га эн кыттыбытым аха. Как результаты были? Онно иккис буолбутум. Иккис буолбутум, да? Ити Эжер Олчонов диэн Алтаес товарым. Кинини бииргэ службалаабыт, кинини финаллаабыт. Кини контрактинг этэ. Аны кэлэн этэ, короче, контракт баттаһабын миэхэ биэрии финал ийэ. Аны биэрээс. Иккис буолбутум. А так онно... Не дрались, да, получается? Это это кисиэтэх просто киирэн болевой оҥорбута бүттэ. А так онно туохтар иин элбэх баайлар. Хүббэттэн таха түүтэ яаммытыгар. Хэттон килаа, онно туохтар иин бааллар этэ. Кикбоксаҕа маастардар, тустууга маастардар иин. Нормально кисилери аан будум Шей байт. А там как он служил? Чей. Дрался там? Ага. Это туох Хайдах диэххэ Биир киһини кырбаан бараммын диэххэ да. Короче, эчэтэ хаспытым улин онтон маннык напрямую охспатаам оннук улахан улин тустан хайаан. По сути, грязь бэйэтэ буоллай армия. Таан манна кэсээбэтим була. Хаччата хаччата ох. Чолго сэдэргин им була. Аны этэллэр Заряженный день. Ты заряженный день. Тут маннык кырыты какаара хоскун. Тон жина орто үөрэҕин бүтэрэн бардаам. Хин хин арый да адекватно этим, но эн онно тиийэҥҥин солдаттары под себя албатаххына бэйэҕин бэйэҕин ыттан киирэн барахтыгын сөп була. Ол иһин обязательно кыратык гасиҥыныххын наада. Онтон офицердарга оттон холобура бэйэҕин үчүгэй өттүнэн көрдөрүөххүн наада. Үлэлээн хайаан. Та биһиги аны Ваир Бурсов диэн уойдаах этибит. Оччолорго кини хүббалтата мин хаастыыра уна. Кини ыңыш үдүһүдьууда. Боец. Кини тустук. Онна Байбал Иванов диэн уойдарбыт бааллар этэ. Олор ыңыш үдүһүдьуuттара. Оннугар адекватнайдар, ыңыш үдүк нуччалыы хаҥараллар. Олор көрөммүт пример оҥостуммут кинилэр курдук буолаары үчүгдүк. То кинилэр биһини көрө хартахтара юнна. Онно хэджен, инни хэджен совет пятым береннер. А чему ты научился за год вот армии, армии да? который там был? Армия хас бидди эр киһи ханаада иһэн Тын онно иһэн аабытым. Но биир хыл хайдара ханаағар маннык туох курдук. Үс ыйыгар киһи үөрэнэр эдьигинэн дии санаабытым хайдара. Алты ый иһигэр киһи үөрэнэр. Туулахтаахын ылаҕын армияттан. Онно арый хайдара били арый ыарахаттары иһими көссөҕүм була. Наһаа оннук чэпчэкитэ сылдьыбытым диэппин кыра кыра ыарахаттары иһими көссүбүтүм. Ол иһин понятие диэн тугун билбитим по понятиям кэпсэтээһиннэри диэн курдук ол чааһын билбитим оннуттан арый киһи хайдах бэйэҕин көрдөрүөххүн наадатын үлэлээн дуу хайаан куһаҕанын эрэ буолбакка короче арый хайаабытым улааппытым диэххэ ол иһин армия дьин дьиҥэр эмиэ наада эр киһиэхэ. Ол эрэн биир сыл диэн иһин уһун курдук анаабар. Так нормально. После возвращения из армии ты занимал многие призовые места и выигрывал всероссийские турниры и наши турниры. Армия кэнниттэн Республиканские турниры. Тоҕо оҕусыта. Травмалана иһин дьудум ха. Ол иһин орох мэхтэ сылдьартын ити үс сылын травмаланабын, эпэрээссийэлэнэбин, армиялыыбын, үс сылын куоттарабын, короче. Үс сыл да, үс сыл икки сыл үс сыл курдугу куоттарабын ха. Армияттан кэлэн бараммын бастаан Панкратиоҥҥа кытта сатаабытым. Онно ыарахан оҕус. Ыарахан оҕус диэн буолар. Типа Панкратион оссынан балыйаллар. Күүскэ балыйаллар онно. Элбэхтэ балыллыбытым мин. Ол иһин онтон оннук дьоммун Панкратиоҥҥа киирсэ дьоммун туохпун тоҥолохпун таһарбытым. Почти таххыбыта иэхэ. Толохпун таһар Бүтэ аалабын. Ол кэнниттэн туохха барабын. Хаҥа дьыл кэнниттэн хайыыбын. Эмиэ атахпар варикоз баар этэ. Онтукабын эпэрээссийэ этэбин, эмиэ сыл курдук, почти сыл аҥара курдук тохтоолобун була. Ол кэнниттэн кэлэн бараммын туохха барбытым. Сбордуна барбытым. Ханна? Москваҕа. Evolve Gym диэн үлэ. Кимнээҕэ? Онно, блин, SA боецтара бааллар, UFC боецтара бааллар. Короче, Москва один из топовых клубов. Диэхэ. Онно миигин поддержкалаабыта убайым Ариан Егоров биир анныгылубуньум буолар. Онно кини оруолуна эттэҕэ, короче, сборданыххын наада. Онно Москваҕа барар возможность эйиэхэ биэрэбин диэн миэхэ ол Эвовка карта биэрбитэ. Абонемент. Онно онно тиийэммин почти ый таһайын устата дьарыктаммытым онно. Ол онно эбиллэн кэлбитим. Онно чувствуйдаабытым эбиллибиппин. Ол иһин Бэйэм барбытым да. Аа, толубайым көмөлөстөөйү. А так чисто хоҕотох барбытым. А где жил? Хостелга. Аны купольный ороҥҥо. Аны кирай аны купол иһигэр киирэ алаан. Ытаан онно эй иирэн сытан диэн хаччата бата так. Ырахан авасыда. Ол куполга хатар. Лихип плащ има хайни Москва. Онно хатаммыт ол дьарыктаммытым оҕотоҕун. Онно Герман Березкин баара кэлэн эмиэ көмөлөһөр этэ, дьарыктанар этэ. Помогал, да? Онно эбиллибитим. Ол кэнниттэн кэлэн бараммын туоха кииссэбин. Кубок Минина диэн Нижний Новгородка всероссийскай маасскай турнир. Ол онно маастарбын толорбутум дии. Финаллаабытым. Ол онно сүсүйдаабытым эбиллибиппин. Ол кырахтыыга хас бойдаабыппыный? Төрт бойдаабытым. Үчүгэй баайытанна. Хардара уже мин туохпун туохпар мөлтөх этим тустуугар. Билигин даҕаны чуть-чуть тиийбэт. Сүкүскэлэлиэххэ наада. Аны ол тустуугар мөлтөх буоламмын ол Эволвка тиийэммин дьарыктанабын. Тустуубун онно эппитим дии. Ону тустан хаалааммын. Ол иһин хардара умааҕы ол кубок Невс туох Кубок Минина онно финаллаабытым ол. Үчүгэй баайдык хата киирсибитим онно. Кими бастаан Дагы кытта киирсэбин, онтон казах Оренбургтан сылдьар казах онно туох уола Москваттан сылдьар туора нуучча уола эмиэ үчүгэй уол этэ. Уонна финалга ол Шамиль Батрудинов диэн Панкратиоҥҥа чемпион России уолун кытары киирсэммин онно онно эмиэ төбөбүн тура таттарасытын. На прием да попал. Онно финалистар мастер норматын толороллор. Онно толорбутум мастер норматы. Мастер спорта. Ана корочкатын барааммы? Билин да алар икпин. Это документмын ин биэрбэккэ сылдьабын. Биэрбэтэҕим. Туох оҕус буола. Геморрой оҕус буола. Ол онно киирсэммин ол арыллыбытым. Онтон ол биир ый буоламмын кэлэн мамын биир ый буоламмын чемпионат России по ММА среди студентов бастаабытым. Вот к этому турниру сколько человек там участвовало? И где, где проходил? Ол Великие Луки это. Туха Москва ТТ бар. Онно түөт эрэ түүтэ так ыйааммытыр. Но шоуоттар этэ. Икки шоуолугу биир ингуһу кыйбытым, уонна биир даагы кыйбытым. Круто, круто, круто. Онно онно миэхэдэрэ үчүгэй баайдык киирсибитим арыллан. Ол ол ити икки улахан достижением этэ. Оччолорго оннук хаалааһын бар сбор кэнниттэн. Үчүгэй баайд. Сколько человек еще участвовал наших? А, онно ким Хэмэн Яковлев кыттыбыта. Ол чемпионат России эмиэ. Онно кини үһүс буолбута. Икки эрэ этибит. Ол Кубок Минина эмиэ икки эрэ этибит. Тоже Семен да был? Ол онтон били маннык уже иһин. Тоҕо интэн иһин билэллэр былаһаха хэрийэ да. Онтон ол онно хайаабыппар били арый уже чуть-чуть уже иһин. Туохта уверенность да кэлбитэ. Ник всероссийскайдар всероссийскай турнирдары дьин-дьиҥэр кэрийиэххэ наада диэһэн мин. Да, конечно, это опыт хороший. Үчүгэй опыт ылаҕын. Хайдах дьарыктанал, хайдах киирсэллэрин көрөҕүн. А, Антон, финансирование, кто тебе тогда помогал? Проезды? А, мин Тургун, тренерим Тургун постоянно веди гыннаайы. Онно Финансирование чааһыгар ким биир дойдулааҕым бу Мырыла нэһилиэгиттэн сылдьар СХПК Эргис диэн дириэктэрэ Петров Виктор Семенович диэн. Кини убайым буолар була. Кыра эрдэхпиттэн миигин көрөн улаатыннарбыт киһи 10 сыл улахан миигиттэн. Билин нормально хамнана сылдьар. Кини миэхэ постоянно билиҥҥээҥҥэ ылы көмөлөһөр. Поддержка Убайым көмөлөһөр. Ол иһин түгэни туһаныы убайбар ис сүрэхпиттэн махтанабыт. СХПК эргистин. Далее ты выиграл чемпионат России по миксфайту. Угу. И Так, как там проходило? Ол хаан этэй? На следующий год А, после Онтон студентов, Дальний да? Востокка бараммын иккис буолуом баҕалаах. Аха. Чемпионат России путевка ылбаппын. Ити туохха буолбута, Камчатка буолбута. Ол По иһин Союзу, да? Аха. Чемпионат России путевка ылбаппын. Ол иһин иче чоҕуна миксфайка барыаххайын диэммит. Сбордаммыппыт, туохха бараммыт Москваҕа, онно миксфайка барбыппыт. СМТУки куоракка буолбута. Онно хахалартан төрдүө этибит. Онно тренербит бэһэс киһи улайа. Онно бараммыт үчүгэй баҕайы киирсиппит. Онно тиийэммит бу хахалар бу туохха тиийдэ Кавказка тиийдэхпит дии Эссентуке. Чугас буолла Дагестан чугас, чугас эргин туохтарын бары Чечня барыта чугас буолла. Онно тиийэн 5 түөрт бойдаабытым. Үчүгэй баҕайы Аны Та уверенность баар этэ. Мин миксфайт миксфайт чэһин тэхэ уровнем чуть-чуть ниже. Ити мин мин маннык көрөөһүммүнэн миксфайт үһүс миэстэҕэ турар, Панкратион иккис миэстэҕэ, Союз ММА бастакы миэстэҕэ турар. Оттон били организациятынан, дьон кыттарынан, игин туохтарын выходтарынан игин оннук уровенна уровень көрүөххэ сөп. Холобура чемпионат Россиян отбора суох барыхын сөп. Онтон бу кэлин отбордаабыттар ийэ. Манна республика отбордуут, онно барабыт диэбит. Онно тиэммит ол бастакы бойум тугу кытар этэ. Эмиэ даг уол этэ һэ туох эбит ушу сандис эбит ол уол ол уолу хата бастакы группа кыайан миһэммин оборот биэрбэххэ хаалбытым ол уолга холобура ол уол миин кытары икки сиин бойугар таххыбыт этэ ол ыарахатым этэ үчүгэй үчүгэй сандис этэ киирстибэй ону бастаан короче киирсэн хаалаату киһим бастакы раунд сустабын хайуун кайуун иккис раунга таххан баран киһим ушу сандаалаан киирэн барар бу стойка киирсэн барар пробивайдаан киирэн барар бу онон тустаммын кыайбытым хата Ол иһин ол уолу ааһаммын бастакы тугум хаан баҕар бастакы туох ыарахан били куруук. Любой спортка оннук буолар. Биһиэхэ эмиэ оннук арылыххын наада, чуть-чуть арый зажатайгын игин. Антон ты в кураж вошел, да? А, Антон же арый в куражка киирэн. А, ну, ты был уверен, да, тогда, судя по твоим словам, что ты заберешь ну, этот Кыйыктаахпын диэн уверенность баар этэ. Ол иһин Уже Онно хайдара, ну, иһин нормально уоттар этэ, онно киирсибит уоттарым. Ол онно тиэммит ол мин бастыыбын. Э, тохтоо, мин эрэ бастаабытым что ли? Оннук быһалаата. Аха, Гриша Бурашка үһүс буолбута. Онно өссө сорох уоттарбыт иккис, үһүс эмиэ оннук курдук буолбуттара. Ол иһин короче, иһин результат көрдөрдөхпүтүнэ, уоттар кэлэн ыйыталлар буо Кавказка. Как кэлэ дьааты бу индиндер? Билбэттэр ду хайдах ту диэхпэр дылы. Хаха эриттэн дьэ туттарахтан кэллиги индилер соһуйаллар. Аны оннук киирсэммит кыайыыппытын кэнниттэн кэлэннэр хааскаа түһэллэр. Былаах былаахпытын тута хааскаа түһэбит диэн Кавказтары кытары. Аны эмиэ ис санааҕар үчүгэй буолла били маннык эн мээнэ садьыбакка иһин биир ханнык хайар атын дойдуга бардаххына иһин биир бээн хахан сирин бэйэн хахан норуодун көрдөрөҕүн була. Ол иһин холобура оннук туох эмиэ үчүгэй баайдык ощущайданар бэйэҕэр. Ты выиграл пять республик по союзу ММА, но ага. Дальний Восток смог взять только в 25 году. Угу. Почему? В чем причины были? Тинне туох Один раз травма вот была. Бу бастакы 19 сыллаахха ол Денис Андреевка кыттарабын, иккис буолабын. Онтон Хүрбэ Аллаахха кыайан республиканы кыайан бараммын Дальний Востокка сатаан барбаппын, травмаланабын, онтон армиялыыбын, онтон кэлэн бараммын эмиэ кыттыбаппын баҕалаата ээ, кыттыбаппын баҕалаата аһаа ол эбирээстэни сылдьабын, онтон кыттан бараммын иккис буолабын эмиэ. Туохха Камчатка буолар. Онно иккис буолабын. Ол кэнниттэн бу миксвайка мырдахпыт дии. Уонна бу хүрбэ биэс сылга хаҥардыы бастаабытым. Төрдүс республиканы да учуон. Четыре республики ты выиграл. Бэһис, бэһис, бэһис республика буолба. Бу хүббэ бес сыллаах икки буоллай. Тойтер былырын буолар. Э бу сыл саҕана буолар. Онно бу. Бес сыл бүтүүтэ буолар. Икките Дальний Востокка иккис буолабын. Онно бу бүтэһигин туохха баран, Биробиджаҥҥа баран, еще буола кэлбитим диэн. Э туох буола Бурятия уола Юрий Банзараксаев диэн. Ну, такой сложный такой бой был. Технический, тактический бой был. Ага, ити ол барыта бар ити уолга. Тустар даҕаны, охсуһар даҕаны. Ана хаатар онно травмаланаман барбытым дьэ. Жартына дьоммун боковой бу атах уҥа атахпын боковой хөөскөбүн эмиэ поврежденияласпытым. Онно иһин нормально хас ыр бырыһыана хайаабыт этэ, хамнаабыт этэ. Аны олох конкретно тейптаан тейптаан баран на колени анньанамман киирбит. Аны киирбит хаатар тугуму дии кып кыра вообще. Кып кыра Я удивился. Кып кыра Ол иһин тактиканы олох конкретно уларпыппыт. Били арый иһин хамныы дьоммун иһин киссэбин була. Онно улаан олох напролом таптара-таптара диэбиккэ дылы. Аны жестко туох иһин киирбитэ бутта. С разворота иһин. Иһин кыратык балтани Аны нара уол дьиинин арый арыллыбакка хаалла ду хайдах ту ол Банзарыксаев. Оттон бу быйыл Бурятия улахтаах дии. Чем туох Дальний Восток. Онно бар буолара улатан. Онно уже арый интириэһинэй оҕус уже октагон улахан уже местный было. Бар буолара улу. А кому ты привет передавал во время боя? Эти туох это ким бар диде Слепцов диэн тогда ким Коля били кикер уол ол уол киисэрин көрөбүн арай били кис биһин үүтүнэ киистэхтэрэ яны киисэ сылдьан короче кыайда анараа киһитин ха онон били соперниктары видео толороллор була онно тема приветтербит ол аны көрө барымы каддара ёк туту гынар онтон кырдык кайха барайпыт аны киисэ дьоммун оро киһибин ыган турдахпына Ким эрэ видео астаһа дьэ Ким эрэ видео астаһа дьэ ну көрөн бараммын приятельбла. Ник шө бай били аш курашка киирдэххэ шө баалар. Антон хомуйа аты бу серьезно киирсэр тохар тоҕус. А потом в финале вы должны были драться с Павликом, да, Гуляевым? Ага. Но не вышли. Почему? Чээнэ мин мин эппитим хайы-хайы миэхэ биэрии диэмин. Киссер киссер наата суох диэн ханаатаҕым диэмин. Тоҕо диэтэр Павлик бастакы Дальний Восток этэ мин уже иккитэ кэлэ сылдьабын, иккитэ иккис буолабын. Үһүс сырыы хаһан баар үһүс сырыылаах буолуохтаах диэмин. То тиэмин эппитим. Биэрэҕин да миэхэ ийэм аһап биэриэм диэтээй. Тренердэрим мин өйдөөтөхтөрө Наҕаттаам сыр ныһыйса сылдьабын. Кыйбыт иин киһим арый уровена үрдүк баайта була. Павлик өйдөөбүтэ бээтэ. Павлик оннук өйдүүр туохтаах кини. Ол иһин өйдөөбүтүгэр махтал да диэххэ сөп. Эвлүүт аайа Павлик. Сейчас на кубок не едет, да? Ох буолах Жалко, жалко. Ты выиграл, получается, ты выиграл республику пять раз. И это никто, такого рекорда ни у кого не было. Аа, блин, бэстик эбикке хоха. Төттө кэйбит кэме хох буолаах, мин хыспап буолахпына. А так үстэ кэйбит Юра Алексеев бар, Миша Осипов хайда эбитэ буллар. Во всех республиках, в которых участвовал, ты побеждал. Ага. Дальний Восток выиграл, осталась Россия. И в этом году ты впервые был на России, вот по Союзу. И какой, какой там был уровень, вот как тебе там показалось? Я смотрел Это бой. Мин Кубок Россияга үһүс буолуом, ха? Кубок России, вот А, как это было тоже? Кубок Россияга иккитэ кыттабын. Дальний Востокка иккис буолбуттар Кубок России бараллар. Биирдэ Омскайга буолбута, онно тиэммин кыттарбытым. Онно туох оҕус этэ эмиэ. Мин оправдание курдук буолуо, но онно чуть-чуть маннык грязь баар. Судейство өттүтүгэр Ол киирсибит уолум ыйаанын иин ыйаанын иин түһэрбэтэх айы киирсибит уолум. Били короче, 70 килэ киирэбин диэн кэлбит этэ, ха? Ол чемпион мира уол, ха? 70 килэ киирэбин диэн кэлэ, мин уже яамын оромма дьон уоттарта уоттар этэллэр бада киһини кимнин кисэҕин ол киһини кисэҕин Яан оҥобокко дьэ киһини 70 килини көрдөрө сылдьар. Онно уже бу бойдар икки чаһынан буолуохтаах. Онтон оннук ааста, онтон туохха аренаҕа кэллибит, онно маннык списоктар тахаллар. Ким хаас-хаас пааранан тахара. Онно 6-15-тер биир эрэ паара бар, ха? Хэттэ бүттэ хаспыт туйааммытыгар. Биир эрэ паара бар. Ха? Мин мин по, по сути киһинэн тахыхтаай оһуохпун арай. Хадда хадда араас кыты полуфиналга таһабытта быһылаайын диэн аатым короче. Наһарыттыым разминкаламмата эмиин. Оннук сыһа ула дьиин разминкаланыхтаатым ула бэйэм сыһым эмиэ элбэх этэ Онтон эбиттии баран истэхпинэ ыҥыран хаайаллар була. Уже бойдар барыта бүппүттэр, онно бүтэһигинэн биир илии саҕалаан бырахпыттар. Онно биир дьабыт. Ол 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 уол онно мин. Эй, башы ыксаалым хатта тиэммин араас формабын эрэ кэттим мунну хүүрэн таҕыстым уже. Разминкаламматым наана Киим уже кэлэн турар, уже разминкаламмыт ирбит. Онно уже заряжен турар була. Онно киирэн киирсэбин, икки раунду кыттарабын, онно үһүс раунду ылабын. Онно единогласным решением кыттаралыбын. Местный парень, да? Ох, местный буолбатах, но уже ааттаах уоллаах чемпион мира ин. Но чемпион мира кытары холуур онно иһин нормальный бой биэрбитим. Онно арый молодойбун мөсө. Онно сбор бөҕөнү ааспытым, бэлэмнэнии бөҕөтүн бэлэмнэммитим. Онно онно ол кыттарым бараммын олох күүскэ ханарҕаабытым диэхэ. Дьаабы оҕус короче. Онтон ол онно хас икки сыл барда. Кубокка эмиэ путевка ылабын. Ол сир э күрэхтэспэппин булла туохха Дальний Востокка онно туохха бараммын путевка ылабын була. Всероссийскай турнирга тиэммин кыайабын. Уонна да Кубок России путевка береллер. Онно аҕыйах хонон бараммын уже Москва дальний Кубок России бардаҕым дии. Онно онно тиэммин үһүс буоллаҕым дии. Онно Хаха эриттэн ким Узаир Абдураков үһүс буолбут. Онно ким ноох. Блин, дьиҥинэн иһин бу бу кубокка холобура миэстэ иһэр киирэр шанстаах холобура Байбал уонна ким Хааска. То Байбал блин уже барбат буойа. Так Хааска миэстэ иһэр киириэн сөптөөн. Ото эн кубокка кыттыбыккар хайдах этэ? Онно Когда третье занял? Онно биир бою кыайабын, онно ол биир чечен уолар тахабын. Онно ол табабын ээ дьиҥэр бастакы раундҥа. Еще бары киирсэ сылдьаммын табабын, киһибин добивайдаарыбын, хатаан добивайдаабаппын. Олох киһим быстаалбыта иһин. Онно атахха киирэбин була бэйэм. Онно уһулларан бараммын онно илиибин илиибэр барбыта иһин. Уон икки күндү үс күндү хаалбытыгар илиибин тоһутан сыппыта иһин. Хаһыы бэйэтэ. Бүттэ оннук үһүс булаабыт. Ол уол булааны финаллыыр, онно анараа өттүттэн уол хатаан таххыбат. Травманы алар, онно туран эрэ бастаала бу. Онтон ол же уолбун кытары Россия кисем чемпионат России. Вот в этом году. Шейх Мансур, да? Бу ырыга вас кыйым яханаабытым. Кыйбатаам яхатаан. Онно дьигинен ыңы шөйдү бөлөмнүмүппүтэ. Ким ти Боря Федоров түнүлэ хаалааппыт те. Кини маннык аттыбар сылдьан постоянно үлэлэспитэ. То блин эми үлэлии сылдьабыт. Маннык аттыгар киһи баар буллаҕына киһи атыннык үлэлиир эбит. Эрдэ наар үксүн маннык уопсай маастанан дьарыктанаан була. Онно индивидуально оһос подход арый оһох этэ була. Онтон билигин бу Боря Федоровтыын үлэлээн баран кини постоянно аттыбар баар, сүбэлиир, пульспун көрөр, онно объем оҥорторо була. Онно объемунан ыы үчүгдүк таххыбыт этим. Онно тугунан аптеканан үчүгдүк фармалаабыт. Фарма им буолла, аптечный препараттарынан үчүгдүк восстановительный үчүгдүк оҥорбуппут. Ну, сомнение баар этэ. Туох сомнение-то? Билбэтим да, хаддар олох ситэ ситэ тустубатахпын дуу диэхпэр дылы. Ситэ вольный именно вольный тустум тиийбэтэх дии санаабытым. Мин бэйэм лично. Онно маннык сомнение именно киирэн мамын ылыам хуоҕа. Онно эрдэ кииристэҕим не диэли. Онно бile илиибин таттара ниим бараммын хайааппын буолан. Ну, арый кыһыы бар этэ, бile отомстить диэби курдук. Онно эмиэ табабын, эмиэ хатаан добивайдаабаппын. Онно ол бастыы иккис раунд чугас соҕус этэ. Онтон үһүс раундҥа ахватка кэтээбитим. Онно көхсүүм бэрээспит. Онно же ылан баран уже до конца оҥордо кини бээтин. Онно отон решениенын уже онно кыттыраалаам. Онтон ол уол тахан иккис бойор тахан үчэй уолу кыайар. Ол лидери кыайар. Үс раунду быһа кыттара сылдьан баран кыайар. Онно оннук тахан тахан бастааллаай. Чемпион буолбут. Оттон үчэй уол. Аа, ону холобура киһим кыттараабатах булай. Мин бир анализтыгым буойа. Кыттардым, тоҕо кыттарбыккын көрөҕүн. Уонна анализтаан бараҥҥын бу киһим миэстэлэр дуу миэстэлэспэт. Холобура ону кини бастаатаай. Онно мин мин була арый чугас соҕустук кинини киирсэбин. Онно арый маннык анализтаан көрдөххө иһин шанс баар дьиҥ-дьиҥэр. Үс иһэр киирэр даҕаны. Чемпионат России үс иһэр киирдэххинэ Нормально атын бара диэхэ. У нас нет уже бойцов, да, которые занимали на чемпионате России? Дьиинэн иһин кыттыбыт уоттар элбэхтэр. Но ну үссе өттүн бастыы курукка кыттарабыт. Ти Туох тиийбэти? Барьер курдук баар духайдахту. Туох тиийбэти? Туох тиийбэти дия. Мин ханаабар Та лично миэхэ хөп. Чэ ити күрэхтии ол уверенность это то били сомнение баар этэ. И онно чуть-чуть физически кыратык тиийбэт тугайдахту. Яһаныбын. Ну, Невскайга вот недавно в декабре занял третье место, очень ну, достойный результат. Выиграл двух соперников, притом вообще выиграл так. Кинне үһүс киссимэ бүтүн Невскайга. Невскай буллаана уровена шөйти Сибирский федеральный округ шөйдер эбинне. Шөй отто бааллара. Бастаан кииссэрбэр булааны в одну калитку кыттарбытым, туораабытым. Онтон иккис киисээһиммэр булааны бастакы киһим кыайабын, иккис киһибэр хотторобун, туораалабын. Онно быйыл буллаана тиийэммин дьиҥинэн миэстэ иһигэр это бастыыбын диэн штох баар этэ, ощущение баар этэ дьин дьиҥэр. Ну, чуть-чуть физика тиийбэт этиннэ. Бастакы иккис бойу үчүгдүк кыайбытым. Иккис бойбун стойкаҕа киирсибитим, кырата арыллар гына, чувствуйдуур гына. Онтон үһүс бойум была уже полуфиналга Иркутскай уола күүстээх бар буолуо этэ. Смотрел там, а там реально физики не хватало здесь со стороны даже так. Аһары күүстээх этэ. Ыгар этин хатаан да аспат этим де. Онно хайдах эти күрэхтэһиигэ туора вялость баар этэ бэйэбэр. То ли бу республика кэнниттэн сразу түһэрим бабыппыттан дианаатым мин бэйэм. Республика нормальная это физика. Холобура кимиэхэ дьарыктанабын билин бөҕөскө Анатолий Анатольевич Сивцевка. Киниэхэ дьарыктанабын кинини физикабын таһарбытым эдьиҥэр. Ин бile физически туохха үчүгэй республика. Онтон итиннэ арыый чуть-чуть вялость баар этэ. А так ити уол улахан баайа курдук этэ көрдөхпүнэ. Бастаан көрөбүн манна киирсэн киирсэ киирэн эрэ була. Хэттэ он хэттэ дуу хэттэ он кииллээ уол диибин бастаан көрөн бараммын. Онтон бии килэккэ утары киирэр була. Тут здоровье Киирэн баран нара уол эмиэ соһаа соһаа Та миин киирэн баран эмиэ. Ээ хаддар киирсиэм дии санаабытым. Та үһүс рауны чэһин близко оҕус ылбытым да Ылбытын да ну, со стороны так. Не беддään Э 19 ыраастаах оҕула. Э он толстал, да? Такой здоровый. Аны хаддара Дина стойка стойка кайха бите. Стойка арый баайар курдук этим ха. А так ол билихаддары Прям тустан саҕалаатым. Үһүс раунга борелаат эле бу стойка киирис киириме бээн. Это стойка киирис маннык киирис тем ускурдаах борет эле бу. Аны эппиним бэм кирен көрөрүм дуу Тэми кырытык российскай турнир была ханна да выхода хоохин. Улиен кырытык экспериментных хамен надо. Диэн. Кирен көрбүтүм чуть-чуть табылыбыта. Ну, тип физика тиийбэтэ. Физикалыха надо шейдик. Оччоҕуна ол тиийбэт диэтин да физики и морального настроя да чуть-чуть. Да, морального диэн чуть сомнение баар этим. Таки моменнары хаябытым. Ырытабын бу иһин биир. Миһаныхпар элбэхтэ тустуохпун наада. Та тустууну Туохха оҥорооччумуна ЯГУ залыгар Ефремов Вячеслав Вячеславович кини дьарыктыыр. Студеннары онно студеннарга кытары онно дьарыктанааччымына баһайын туохха сбордаммытым диye. Сборная команда по вольной борьбе. Хастара үбү виделе ду, хастара ду сбор буола турар этэ. Онно тиэммин ол главный тренерга тиэммин эппитим, дьарыктана Хумаровне хөп диэн добро биэрэн киллэрэн онно икки неделя дьарыктаммытым. Оннук дьарыктаныха надо было. Сейчас вот видишь, бойцы, как Царукян там в Осетию ездят, там Хамзат со, со своими, там, со сборной России так тренируются. Это, ну, стоит так прокачивать, наверное, опыт. Тустуу düşe бутта. Мен тохтяны Ну, че, Ну, би тустуу тустуудун үшүдүк пойдёхин бир номер один бу бега. Олен итинне жартынарга Или тустуктары кытары жартынан набирайды хаһып. Ты явно набирайдыгын была. Ну, они не откажут, наверное. Эх, ну вот. Шөйдөрө. Эти ким Пахомов Михаил Дмитриевич, Центр спортивной подготовки Триумф директора. Триумф туһунан кэпсээтэххэ ыңыр шөйдүн оҥорбут ини. Барыта бар. Баас дьарыктан диэбиккут. Холоро биһи ханнык эбитэ буоллар, и то биһини поддержкалаан сборга киллэрээччи. Ыңыр быйыл Дальний Востокка барыахпыт иннинэ сбордаммыппыт, биһи чемпионат России барыахпыт иннинэ сбордаммыппыт. Ол иһин Олорбуккут Пахомов Михаил Дмитриевич улахан махталбытын тиэрдиэтибит эмиэ. Онно федерация эмиэ көмөлөһөн, биһи тренербыт тренердэрбит кэсэтэннэр, биһи федерация директора Миксфайт диэн баар диэмэ ити директора Николаев Баишев Николай Алексеевич кини кэпсэтэн, ол Михаил Дмитриевич кытары эмиэ добро биэрэннэр. Аны мин көрөйүм булайы барыта бар. Били туохтар эн үҥшүдүк үлэлииллэр. Руководство, повардар, туохха тиийэ диэхэ, уборщица тиийэ бары результат туһугар жестко үлэлии сылдьаллар. Оны хайдах результат кэлиэ? Холобура билим потихо да буоллар, то потихо диэн буолар, результат бар диэ. Ол иһин ити условия бар буолан результат бар диэн мин Быраастар өттүлэрэ, аны реабилитация бар, им быраастарга аһыртаҕым диye. Ону өҥү сүрдүк кэпсэтэллэр, повардар, дьонун били спортсменнары наһаталлар була астара үөллэрэ үчүгэйэ. Онно астара подачата туга били элбэҕи куталлар, били спортсменнар аһыылларын туһугар. Вообще спортсмеҥҥа инник условия бар буллаана холура. Биһиэхэ улаана бэйи умума конечно туох буолбатах була. Ведущий спорт буолбатах баһаха эрийэр. Ону ити биһи ымсырабыт холура. Шо А там Министерство спорта помогает ли чем? Ага, биһи туохтарга барабытар ити көмөлөһөр. Чемпионат Дальнего Востока барабытар көмөлөһөр. Ити улахан выходтарга барарга көмөлөһөр. Уонна ким көмөлөһөр дите федерациябыт Иван Федорович Охлопков, уонна Кычкин ким Александр Егорович Комдрак металл директора кинилэр көмөлөһөллөр онно. Федерация шүдүк үлэлиир. Оннуттан биһини туох ким өйүүр була? Биһи тренербит бэйэтэ хайыыр, өйүүр өйдүүр. Уонна ол Тургун Попов, уонна ол ким Хозмаркет директорын кытары Феоктистов Максим Владимировичы кытары эмиэ биһиэхэ элбэхтэ көмөлөһөөччү. Ити всероссийскайдарга барарбар кини эмиэ көмөлөспүтэ. Ону таһынан убайым көмөлөспүтэ. Ол Виктор Семенович. Ол иһин поддержка өттүтэ дьин-дьиҥэр спортка биһи бу триумфу да ылан көрдөххүнэ дьиҥэр баара. Ага биир иһин биир молодой эрдэххинэ иһин биир бэйэм тын пахайдахын наада буолайа иһин биир бэйэм көрдөрөн ханна результат көрдөрүөххүн наада оччоҕуна иһин тын били көстөр көстөр курдук санаалар. Ну тогда в следующем году ожидаем, в этом году уже, в 2026 медали для сборной. А ким Герман Березкин үһүс буолбута ба чемпионат России миэхэ ниэн кэпсээбитэ. Ити ким ноһох диэбит кини Гамма Хабаровскайтан но хаха була. Улен кини Герман Березкин бар. Аббалаан. Медаль есть. Ага. Чемпионат России үһүс буолбутум диэн хаарската эм бар де. Герман Березкин легенда болду эме. Хахам маатыр. Герман первый саха, ну, для Хабаровска, да? Ты сейчас, ты сейчас должен для республики. Столько надежд возлагает на тебя. И, ну, тренеры, бойцы не давят ли это на тебя? Туох тикор. Бағана бойы мечта да. Чемпионат России үс иһигэр даже киирдэххинэ шөй була да. Ну, билигин билигин уже профтар киирэллэр, профтар уже киирсэллэр ол иһин профтуохха наада. Проф арый уже сааһым хүббэ алтам иһин була. Ол иһин уже профка барарбар уже как боец эттим дии саныыбын как боец. Любительский. Любительскайга то иһин биир былаан баар киирсэбин диэн. Ол эрэн билэн тон главное хылты профтаабыт киһиэн баҕа санаа бар. Проф Билбэтим А в какую лигу ты хочешь? Какую лигу я? В общем, или начать то? Ну, начать и в общем, какую ты хочешь. Начать то мына хайры ИЛФС буолар Те шөбай яну. Тетинне пока билбэт буолара хайдах буолара. Но мечта би бар. Оронну киисэр баҕа санаа. Баҕа санаа бар. А так оттон иһин биир киисэр буолан бараҥҥа иһин биир улахан ыалы туруораҕын ба. UFC диэн наша буолахта истэргэ даҕаны. Биир тон конечно невозможный курдук көстөрө буолуо. Е. Григорий Попов же показал, что ну, это ну, возможно. Возможно, е. Но манна хайры тахана механа невозможно. Барыхана диэн эн тохтиһаныҥ холура. Адиинге бара бардаха будам возможность буолуо да. То если ты результат покажешь. Тон манна хайрыгар чуть-чуть тим биир туох чиэн эттэхэ результаты оҥорорго арыйыархан оҥос. Аны бу былырыын хайын Дагестаҥҥа баран сбордана сылдьыбытым дии. Онно Узаир Абдураков баар этэ. Тэҥҥэ сборданнахпыт диэн ол этэр бу. Максимум хаха эрэр мастер спорта буолуохха сөп. Онтон дальше уже барыхха наада диир. Ону ыйтаам диэкиттэн хас ааскар барбыккыный диэн. Бэбиэс сааспар барбытым диир. Онно же ол иннинэ ол ати Иван Федорович көмөлөһөр бу киниэхэ. Сбордарынан сылдьар, кэлэр, барар. Оннук сылдьан ол блин холобура Исейга за титул охспута Ти улахан результат була. Холобура хах ти кыраты ти ме киһини вдохновляйдыр була нучила теха. Ди холобура шанс бар диye курдук. Кинин би хахайр хахайр жыртынай. Хахайр жыртынан сбордан. Аны бәт этер бу. Маннык сбордарынан жахыннада ебде. Сбордарга кэлэн баран онно бүйөм оҕорон, манно бүйөм оҕорон. Хим бир грамотно хосы жахыннада була. Главная поддержка бар буолан наада диэн. А на сборы куда ты, кстати, летал? Туохха сылдьыбыттан за границу тахватам, а так Дагестаҥҥа сылдьыбытым, онно еще сбор буолбута. Алтайга сбордуна сылдьыбытым. Омскайга сбордуна сылдьыбытым, Москваҕа. В Омске где? Кимиэхэ эти? Что? Ох, Ермак. Георгий Леонидович Ермак клуб. Петр Ян бастыы тренер аймалаах тухайдахт. Ото туха Дагестаҥҥа ханнык? Дагестаҥҥа Хасавюрка дьудум. Кимнээх кытары те бөҕөстөрү кытары Анатолий Анатольевич Сивсепин буоламмыт барбыппыт. Как раз онно он күн Хайаас бордумуппут кимнээх кытары Узаир Абдураковтааҕы кытары уонна Артур Казаков диэн главный тренер баар этэ. Кинини кытары. Онтон Хасавюрка кэлэн бараммын ол Артур Казаковка лично дьарыктаммытым. Бэйэм. Онно эмиэ шөй объеммутум. Но стенка үлэлээппит. Стенка бу мымааҕа стенка үксэ стенка тустуута, стена тустуу муннук. Ол иһин ол онно элбэх тугу иһин ылбытым базаны диэхэ да. Ора истиэнэ тустуу вообще-то. Тустуу кытары иһин истиэнэ тустуоххун сөп. Она вольник вольнейин кытары истиэнэ иһин кисиэххин сөп. Чуть-чуть тустуу тустуу э били туох умума тустуу тари туох оҕус. Арыйатын оҕус. Какой из сборов тебе больше всего дал? Наверное, тот, который в Москве, так как ты говорил, да? Москва жудун били новичок була мне улин элбэҕил бутум Антон. Онтон уже эти Алтайга еще объем оҥорбутум потом Омскай. Это хас биирдии сбор барыта объем биэрбитэ ехав. Онно барыта оттон поддержка баар буолан барда мне. И вот вопрос, кстати, с Борисом Федоровым, он тренирует тебя лично или а, вас несколько? Чемпионат России работает Володя Федоров баара. Кинини биһиккэммитин дьарыктаабыта кини ылан. Ну, туох, били, Шөй биһиэхэ шөй була. Кини опыта элбэх була. Элбэх ири көрбүт. Бу Боря Федоров Боря Федоров даҕаны, Герман Березкин даҕаны кинилэр опыттарын элбэх буолан Герман Березкиннин эмиэ сбордуна дьартына сылдьыбытым. Кини эмиэ элбэх совет хайыы сылдьыбыта. Онон ити Боря UFC байыстарын да кытта үлэлэспит киһи. Баһаам үлэ була. Ол иһин миэхэ холобура наши. Мин миин маннык убайдарым поддержкалыыллара еще баай. Тоҕо диэтэр ким даҕаны Борис Игнатьев да поддержкалыыр, ол Боря Федоров да поддержкалыыр. Хас биирдии убайдарым бары совет биэрэ дьыллар. Гриша Барашков, Игнатий Андрухов, ким Октябрин Яковлев. Ити кыра эрдэхпиттэн убайдары оннук тугунан көрдөҕүм дии. Телевизорга көрө оскуолаҕа дьоммун биир. Ол бэйэм да тренербин Тургун Попову даҕаны, Анатолий Панаевы даҕаны наар телевизорга көрөн улааппытым. ВК көстөллөр этэ, Ютубка бааллар этэ. Онтон билигин холобура кинилэр кытта тэҥҥэ үлэлиирбиттэн ынтык диэн хайыыбын. Астынабын диэхэ Уонна дьылҕабар махтанабын диэхэ Тоҕо этэр хаддара бу дьону кытта оччолорго санаабаккын бу дьону кытта үлэлэһиэм иин диэҥҥин хаддара кэлиэ дуу, кэлимиэ дуу диэн. Онтон инник кэлбитигэр киһи хайыыр пахайдыан эрэ баҕара диэбиккэ дылы. Оннук же Анатолий Анатольевич Сивцев эмиэ бөҕөс тренер эмиэ көрөн миин ыллаа эмиэ бээтиэр. Аны Борялыын былаана билигин онтон ыкса үлэлээн эрэбит диэххэ сөп. Иккиэн үлэлиигит да? Оттон хайыыр сүбэ-ама биэрэр, спара турар, моменнары ырытабыт. Как тренер было көрөр. Более подхода арыйатын ыйым була. Более туох современный хаос булан уже. Оннук кинини кытары хайыыбын. Та тренердэрбин эттэххэ мин главный тренерим Тургун Попов. Бары билэллэрэ буолуо. Игорь Васильевич диэн туох аата. Бэйэтин аата. Так Тургун Попов. Тургун диэн тун. То бэйэтин аата буолла эмиэ. Улахан аата Игорь Васильевич диэн. Кинини кини мин главный тренерим, наставнигым, аттыбар баар киһим була. Аҕам, иккис аҕам кэриэтэ киһи. Кини кини главный тренерим, онтон ударная техника Романов Никита Романович диэн боксам, боксам именно боксалар дьарыктыыр тренердаахпын. Кини эмэ ыңшай киһи. Сааһа алтуончалаах, но эдэр тү эдэр киһи курдуктун. Ыддьар эмиэ бэйэбитин кытары лаапа тутар, иин араас моменнары туохтары булар, дьарыктыыр, короче, үҥшүйдүк дьарыктыыр. Ол мин ударная техника тренерим буолар. Уонна Анатолий Анатольевич Сивцев кини миигин трамбаламмыппын кэнниттэн бээтигэр ылбыта. Мин трамбаланан бараммын Москва сбордун сылдьаммын иккис сборбар барбытым Москва ол Вовка онно онно сылдьаммын трамбалана албытым. Туохпун менискабын короче алдьаппытым полностью. Атаҕым тохуруйбат да хайабат да буолаабыта. Ол онно ыҥырык улахан объемҥа сылдьыбытым. Ол улахан объемҥа сылдьаммын оннук трамбалана аалан бараммын Санаа оноҕо түстэҕим аайы Онтон эпэрээссийэлэнэбин уонна реабилитация барар Анатолий Анатольевич Сивцевка эрийдэҕим дии. В общем, маннык-маннык травмаланным көмөлөһөҕүн диye. А кэл диэн хараазыҥ Онно киниэхэ уже дьарыктанан билиҥҥээҥҥэ дылы дьарыктана сылдьабын. Киниэхэ мин физикабын уонна тустуубун прокачивайдыбын. Оттон тустуугар уже более кини бэйэтэ тустуук буолан, но более маннык индивидуально соҕус уонна. физикабын таһарабын киниэхэ. То дьарыктанабын, качайданабыт, чө бааны эмиэ туспа баайт дьарыктанарга. Аны этэр Анатолий Анатольевич бэйэтэ Миэхэ барыта трамбаламмыт эрэ дьоннор кэлэллэр дии. Аны уолаттартан оннук дьарыктана дьэ ыйытап Эдуард, ким Фома баар бу, Ленскэй. Эн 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 толкуй эпэрээссийэппин эпэрээссийэппин эн эпэрээссийэппин мин эмиэ эпэрээссийэппин бараннык эпэрээссийэтиннэр реабилитацияны кэлэн бараннар хаалбыттар диэн курдук ким иин Николай Обоев иин баабытта Многоборец кинигин онтон билигин холобура онно ол Умааҕа тымнык подходтаан дьарыктанар тренер Боря буоларбын Борялыын ыкса үлэлии дьон Боря сүрэхпиттэн махтанабын постоянно өссө биирдэ маннык махтан тренердэрбэр сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын тоҕо кинилэр баар буоланнар кинилэр хаамай өйдүүр өйүүр уонна поддержкалыыр дьонум тренердэрим була уонна семья Есть ли у тебя наставник такой в жизни, можно сказать? Не только вот в спорте. В жизни я. Аҕам була. Аҕам уонна убайым бииргэ төрөөбүт. Аҕам миэхэ туох буолар була главный ирдээччим, оттон пример курдук ылынар киһим уонна бииргэ төрөөбүт убайым Мишель Хекеев диэн. Аҕам Никентий Иванович диэн. Аҕам туохха спорт маастара атах оонньуутугар. Россия уонна Саха эрин спордун маастара. Оннуктан семьябар этэр булаха семьябар туохтар бааллар. Спорт маастардара атах оонньуутугар үс спорт маастара бар. Аҕам өттүнэн аҕам өттүнэн бииргэ төрөөбүт убайа спорт маастара уонна ийэм өттүнэн бииргэ төрөөбүт быраата таайым эмиэ атах оонньуутугар спорт маастара. Ол уже мин тренерим буолар атах оонньуутугар. Ол иһин спорт семьябытыгар баар диэхэ. Тебе передалось. А то только атыннык бараллар. Охсует ити. Ана это дьон кэсээнинэн ииттэхэ ол убайдарым, аҕам иин эдэр дьоннортон худруктаах оҕус дьоннор быһала. Ол иһин тэнник генетика иэн баар быһалаах дии. Тон, конечно, мин генетически одареннайбын иин диэбэппин. Ол эрэн иһин биир анник кыратык ханан эрэ чувство дутуох туһун бэриллүү буолаа. Давай вернемся к тренировкам. Вот ага. ты упомянул про тренировку. И как выглядит твоя тренировочная неделя во время подготовки к турниру и в обычные, в обычные дни? Понедельник туох буолар. То понедельник, вторник иккилии дьарык ха. Иккилии дьарык, онтон зарядка хаста тураҥын растяжкаланаҕын хайын то ол зарядкана дьарыккана киирбэтэ ону постоянно оннук баар. Онна среда биир четверг, пятница икки, суббота биир. Баскыһынньа отдых. Ити основной бэлэмнэниигэ оннук оннук бэлэмнэнэбит. Онтон күрэхтии кэнниттэн иин уже биирдии дьарыгынан. Үксэ кашка айан булааччы. Күрэхтии кэннэ дьартыннары отдоробун. Били хайыын. Аргай да сылдьаҕын, кашкалыгын, для своего здоровья диэ курдук. Онтон туохха бэлэмнэнэргэр уже чуть-чуть износ барыххын наада була. Хим чуть хим бир износка сылдьаҕын була. Ол иһин туох оҕус буолар. Пахайдыхын наада. Сколько веса ты сбрасываешь? Бес төрт курдук килени. Нормально. Яһын үчүдүк бара. Учеба, учеба. Вот мешает ли тебе во время подготовки? Мин бэйэм үлэлээхпин, ха. Чисто жартынабын эрэ, онну үөрэнэбин. Паар ким эрэ туора диирэ ол ону результат, результат надо улаана үлэлиэххэ наада, дьартыныахха наада күүскэ. Диэн мин лично бэйэм. Бэйэм бэйэм санаам оннук ону кимиэхэ даҕаны ол хайа оннук гынын диэбэппин. Ону дьар тугу үөрэнэрбэр былаана наһаа оннук хайа били ИФКИС-ка үөрэнэҕим дии. Онно былаана бакалавры бүтэрэрбэр постоянно дьартына били туох курдук буолар. Практика ааһа буолар. Это практика ему практически туох урок уроктар диэхэ да. Онно былаана бэйэбит постоянно эмиэ дьартына сылдьабыт. Постоянно. Формалаах сылдьабыт, тиэмит дьартынабыт, там урок курдук ыытабыт, хайыы. Бэйэбит постоянно хамныыбыт. Ол иһин бэйэтэ хаддар икки дьарык курдук буолар этэ. Ол иһин наоборот миэхэ үөрэҕим миэхэ элбэҕи биэрдэ дии саныыбын. Наоборот элбэҕи наоборот биир туох физкультура физическэй туох өттүтүгэр буолла. Ол иһин теория да өттүтүгэр элбэҕи биллим диэхпин баҕарабын. Преподавателлэрим нааны үчүгэйдэр. Ол иһин ити дальше ылсаммын магистратура үөрэнээччи бастыы курспун. Круто. Кстати, ты еще планируешь летать на сборы? Куда планируешь? Ты же вот недавно хотел там остаться, да, после Невского? А, Невскай кэнниттэн хаалыкпытын хаалыкпытын баҕарбыппыт онуттан табыллыбатаҕа. А так сбор то сбор надо им берулен. Таиланга имрах маарон, ха? Бэйэм лично. Таилан, Таиланы баарон. Онно туох Титайгер Муайтай, онно еще боецтарин кэллэди. Ну, конечно, бар барыха надо, блин. Это вот больше Таиланд, Дагестан, Индия кут. То, а так мечтам туох Абдуманап залы этиэх бумаарам. Аа, аше чокка буолах да. Бидде Eagles FC будаутта. Ана Шамиль Заворовка тия жуутумутта бой кентте. Ну тиэмин Eagles будум. Аны хаябата. Тиэмин, короче, мин Вася мен инде дамны диэн чартных маарабын Абдулманап залыгар тиихэ хаптайым. Это все надо обсудить с другими. Хаяспита. Коттарына эспитэ. Ото кинилэргэ итинник быта. Аа, онно туох тиэргэ ырахан хэп. Ну чуть-чуть рискнул было. Бар табыллыа дуу, табыллымыа дуу. Онтон табылла табылла. Та көстөн Главное, главное рискнуть. Бар бар табыллыа бай. Бар та. Отон эти то холура ханан көрейт самый лучший боец онно бар бит Ислам Махачев. Любой боец барата Умар Нурмагомедов эмиэ онно бар. Онно тиэн дьартаннаххына или олору көрөҥҥүн наана киһи эбиллэр була. Ол туохха дьоммун туохха дии Москваҕа дьоммун ити ким кими билэҕин дуу? Ким этэй? Бикбулатов ким дуйен? Магомед Бикбулатов Тахта кини буолаайта да. Тикимни мышоныктын иин кесүүтэ. Дмитрий Джонсон мышонок. Ол келин иин кесүүтэ. Ол келин Али Багутинов. Али Багутинов була хас. Али Багутиновтын Али Али Багутиновын кытта тэҥҥэ дьартынар таам дьонно UFC боецтарын кытары. Атын баайы. Бирикөрөҕүн UFC боецтара, улахан организация боецтара киирсэллэрин көрөҕүн уонна э дьартыналларын көрөҕүн эн кинилэр курдук объем оҥороон була эмиэ. Уонна уверенность бэйэтэ киирэр. Ол иһин онно ол Али Багутинов тыл диэтэ. Дьартына дьабын, это дьарык бүппүтүн кэнниттэн груша хайа дьомму. Но тиийэн кэлэ бу. Э, брат, иди домой, иди. Все, хватит, иди. Иди. А, я шучу, шучу, иди. Хаддара ханаар шөй бай. Тух бай ол. Оннук боецтары көрөр тух бай. Өссө Арман Сорокяны көрө жүрдүм. Туохха оруобуна трамваланан бараммын туохха тиийбит Медси диэн ондары билэҕин ким Арман Сорокян баарын билбэппин буолна. Тиийэн бараммын арай перевязочныйга уочаратка олордох барай. Умса түһэн мон телефонну олоруона. Билэр баай куолаһым хаҥарар муну. Подкастары диэн көрөбүн була. Ай билэр баай киһим хаҥара. Туора медсестраттан туора ыйытар. Көрдө Арман туралбыт да. Ок туран кэллин көрө соһуйа алдым. Онно эрэ көрсүөм диэн ааппылаам дии. Ау, Арман диэн диэтим. Көрө түстейин эмиэ. Киэмин дороолостум иин. А Вася минин диэтим ону хайаата харааза. Что случилось инде атахпын ыйар бу. Мениск порвал инде. А, я тоже инде. Как порвал инде? Упали инде. А, а вы как инде? А я этот, когда боролся инде. Что-то щелкнуло инде. Ну ничего, нормально все будет инде, короче. Еще баги это, короче. Короче, возвращение орух будет, буолух будет диэбитэ. Хайдара ханаабар үчүгэй баайта. А, вся Якутия за вас болеет. Короче, чемпион UFC буолуоххутун наада диим. А, я скоро UFC, этот, в Якутию приеду. Иди, короче, оччолорго ажиотаж баар этэ. Виктора Садины кытары туора киирсиэхтээхтэр диэн туора слух баар этэ. Тустуохтаахтар диэн. А, я скоро приеду. Ну, ну только тогда, когда потеплеет тема правда. Ол кэнтэн аайах ый буолан баран ити кимниин охсуспутуйа Оливералын. Онно кайбытый. Мин булааны хылаҥарым быһа реабилитация кини ула аайах ыйынан охсуһарба. Бен бар гормоҥҥа олоро Та витаминизацията жесткай бу. Түгэн маатик оһоруммут этэй. Ханаабар хайдары тухпайт. Эс инде ханаабытым. Эн булаана доҕолонуу дьаан. Витаминизация чааһыгар жесткайдар быһалаах. Есть ли у тебя такой спарринг-партнер, можно сказать, с которым ты чаще всего работаешь? А, э, спарринг-партнер чааһыгар бииргэ дьарыктанар уоттарым элбэхтэрэ. Кимнээх. Ты, блин, плотно кимниин үлэлиир Денис Назаров диэн уол бар. Киниттэн постоянно аттыбар бар. Кини ме туохха панчертыга дьартына дьуута, онтураахайга тэнник бииргэ дьартынабыт. Уонна Боря ким Володя Федоров кимниин үлэлиибин Вадим Седальшев диэн уол баар кинилиин эмиэ би барыта биир ыйааһынна билин онно биир тустуук уол хайааппыт ким Уйгулаан Протодьяконов диэн туста сылдьыбыт уол чемпионат России да тиийэ сылдьыбыт уол Дальний Востокка призер тустуук вольник уол Тэник миэхэ постоянно этээччилэр ким Герман Березкин этээччи Боря этээччи бэйэҕэр маннык костяк оҥоруоххун наада диэн бэйэн ыйааһыннаах уолтар мунньаҕын. Онно олору кытары оннук дьарыктанаат туох курдук под тебя үлэлииллэр ини оннук больше ол уоттары үлэлиибин. Эрдэ улаана ол Никита Никитос Кимушинскай билэммит. Кинилиин иин үлэлиир этибит. Онтон уже ол Борис Игнатьевтыын үлэлиир этибит. Кинилэр оттон уже семейнай буолан бараннар уже туораатахтара. Онтон билигин ол эдэр уолаттары кытары олорутун үлэлиибин. Ариан Платонов диэн уол баар эмиэ. Онно эти Байбал, Куляй. Вот эти биир ыйааһыннаахтар постоянно үлэлии сатыыбыт. Оны республикаҕа кыттаата. Аны кытыга. Серьезно оттыга. Дьартаныхайын. Маннык маннык. Ато нугура гыннаха хаха эрин хайха. Ну то эби сөтү вайдарбыт Боря Боря Федоров. Атын клубтарга жачыт. Ага, Октябрин Яковлев. Ким Саха рестлинга тияччим, Триумф ума тияччим. Хайылар. Та оннук чээн эттэххэ биһиэхэ маннык арый туох баар диэ. Клуб клуб инньэ курдук кыра баар хэп. Оннук та любой туох игэ баара ол оннук. А так биһи спортсменнар постоянно бэйэбитин кытары сибээстэһэбит, постоянно бииргэ спаррингныбыт. Ити түрүн фумаа үксүн спаррингналар буолааччылар. Оннук же саха рестлинга диэн спаррингнааччыбыт, биһиэхэ биирдэ кэлээччибит диэбит. Туранхай клуб билигин туохха баар диэ, Халтурина, онно Тургун Попов кимнээҕэ дьарыктыыр. Эдэр уолаттар дьартыыр. Халтурина арый ыраах оҕус тура. Модуҥҥа дьартынар этибит. Модуҥҥа, манежка. Анан көрүй, манеж. Манежка дьартынабыт, уонна тиэммит нормальный уоттары кыайабыт диэбит. Вообще ол Россия тиэммит да, всероссийскайдарга айын. Манеж модун чэ тэхэ модун ыҥыры шөйдүк хайыр миэхэ. Били бастаан дьартаммыт залым булла. Манежка дьартанабыт, онно же сүүрэбит, онно же спарринныбыт, онно же спарринный дьон тустабыт. Тустаҥҥын проходтаан түһэрэ, атаххын дьүккэ аалайаан манежка. Оннук истиэнэ аваран төбөҕүнэн хааллаҕым, оннук истиэнэ булла. Вообще жесткий буолааччы. Аны билигин чэ тэхэ онтон таһара эспиттэрэ. Онтон бириэмэ суохтуу хайдахтуу. Чэ, короче, эрдэ босхо иһэн сылдьар этибит онно Модуҥҥа. Онтон билигин хаччылаабыттара, хайаабыттара да киириигэ. Ол иһин хайдары дьон уже сылдьара аҕайа аалбыта, аҕыйах паайки кэлэ булаабыта ол иһин тохтообуппут. Так билигин өрөбүллэргэ сылдьабыт суббота, воскресенье. Ол иһин Модун олох шөп базал. Онно туох парк улахан Мишел Осиповтаах иһин улахан көлөһөннөр онно тохтохторо. Биһиги онно бастаан хаҕалыбыт улахан көлөһөммүт ол манежка ынтык тоҕулуннаай барыта маннык хаан буолаалай дылы. Шөп база. Объединенные силы Севера олорго сылдьачын. А, э олорго хох сылдьачым хох. Стафит рах баайы. Стафит шөп базалга жаркынылар дегендер. Залда шөп баайы. Видео көрбүтүм. Шөп базаллахтар. Условиялары шөй делах. Но кимники Василий кимне этэй? Горохов. Горохов. Кини үлэлиир быһалаах диэмэ шөйдүк. Уоттары уоттарын поддержкалыыр быһалаах. Так онно тиийээччим. Ото тигимнин дьартынааччыбыт. Тойбохонскайды. Кинилин дьартынааччыбыт уонна Дьосковскай баанньалын биирдэмитэ дьартынааччыбыт. Онно кинилэргэ өссө ким бар? Мартынов Айгылаан диэн. Эмиэ еще ол. Төнник не ханаабар Аты наһаа арахсыбаппыт ээ дьиҥ-дьиҥэр. Дьартынабыт постоянно биир триумф умаа да буоллун, саха рестлинга да буоллун дьартынабыт. Блин. Ши. А кого из якутских бойцов ты считаешь самыми перспективными вот на данный момент, да? И вообще твой топ-3 бойцов за все время. Жестко кемер умна мен чахай. Ты бей уайдарбыт була. Бачаңылы кисәйала ди. Октябрин Яковлев, Герман Березкин. Оннук же ким Игнатий Андроһов, да, Мишель Осипов. Уоссайте, хим би хатылы туран. Ити уайдары, уайдары көрөн лапы помун. Топ-3 Топ-3. А то химир тугунан көрөм ким ханны тиийбитинэн да көрөм бо. То химир, конечно, Григорий Попов UFC тиийдээйи. Кини мин кинини кытары дьарыктаммытым. Тэ биирдэ дьарыктаммытым. Бу кимнин киссэригэр Бутколу ким Артем Бутко диэн да кининин киссэригэр дьарыктана сылдьыбытым. Онно кэлэн дьарыктанан барбыта ой еще этэ ускы кытаанах иини да Ону опыта баҕаным мин кыайа ийэ санаабытым өссө ол Буткону. Но Бутко эдэр буолан кыайбыта аайы шүйдүк көрбөтөм даҕаны ол Тэн бир мин ахпар Григорий Попов Оннуттан тыйым биир UFC тиийбит убай бастыы иккис үһүс бу. Атыттара да эппэтим. Бары бары турдахтар мин иннибэр. Мин би мин маннык көрдөхпүн бары иннибэр сылдьаллар була. Ну, давай самых перспективных тогда скажи. А, перспективных, да. Которые молодые, да. Ага. На данный момент. А, ты не хин этихэ тойтор мин хин туха турабын дьэ. Ортотугар саһам орон ортоку убайдардаахпын, онно бырааттардаахпын да. Онно капитан курдук это было. А, дьэ дьэ. Перспективный дьэ. Биир уол бар. Но ол киселик ха. Артем Винокуров диэн. Эн билбэккин булу. Муһэтте дуона уона астаах. Ити уол кииристэҕинэ явно тугура таһара иһэн уорга тустар уол. Онно чувствуйдуур стойкатын. Уол көрдөҕүнэ хайыра уола дьартына дьартына наада иһээным ити уол. Ити уол баар. Онно ким да суох диэбэппин бааллар еще уоттар. Били маннык ааттаталаатахха элбэх киһини ааттыахха сөп ити кимнээҕэй даҕаны. Максимов Владимир, Ариан Платонов, Павел Гуляев, ким умуннууный? Хааска Александр, ким Александров Дима индиан уол баар саха рестлиҥҥэ ити уолаттар үчүгэйдэр диэн тун мин инник диэханыбын тун чартыныха надо буолла а так перспективалаах уолаттар бааллара биэрмэ анахпар результат көрдөрөхтөрө иһэн Главное тренироваться, да? Мин анаабар результат көрдөрөхтөрө иһэн Тон мин мин көрөбүнэн мин көрөбүнэн Насчет панкратиона, кстати, ты сейчас участвуешь там или нет? Ай, панкратионга туох кэнниттэн ох Кубок России на всероссийскай турнир кэнниттэн хайаабытым. Кисэппин янаабытым. Это кисэппин янаабытым буол. Республика кисэбин кыттааччым. А так аннык выходтарга оннук желание хоох. Тоҕо кэн кыттыбатам. Күскэ балыйаллар дьонно. Биирдэ шөйдү балылыытан онно тиэммин. Всероссийскайга тиийэн бараммын биир еще уолу кытары киирсибитим ону табабын аахпаттар не маннык по счет ааҕаллар дети хас бой хас хас табын аайы маннык пык баал эбиллэн иһэр төбөө биир баал искэ тэптэхэ икки баал төбөө тэптэхэ үс түөттү баал диэн оннук ааҕаллар иһэр ону табабын аахпаттар кини табаар ааҕаллар онтон таһахха тэппитэ биир уол короче онно блядь ой таһахха тэбэр таһахха смотрела таһахха тэбэр диим ана ким хайыр бу знакдаун ааҕаннар түөрт баал биэрэ ээспиттэрэ. Ну, короче, аары жестко балыйаннар. Үнтү балыйан, үнтү хайаан. Киһи кэлэйэ аалан. Разочаровался, да? А, тан союзка нааны күүскэ балыйбаттар диэхэ сөп. Но бир ити эппитим дии Кубок России ник курдук моменттар буолаллар бир. Тон инник баар бир. Любой спортка баар буолуо. Тустуктарбыт холоро кисе дьалабыт. Бэйэн шөй буолуохун наада ол иһин биир. Панкратионҥа наада балыйаллар. Сложно, да, там? Оля. А то ким Варя хайабыта вот темпл. Панкратионы кайбыта вот даже. Россия чемпионат России бакини үс буолбут эмиэ. Союзка, да? А, среди женщин. Ну, среди женщин. Ну, это тоже результат. Ну, достижение. Ну, Варя вообще крутой вот. Семейкалар. Ганя. Когда ты планируешь перейти в профи? В этом году, получается. А, тут, блин, уже профка барыхпын надо, я уже была Уже все, да? Уже надо. Угу. Надо уже. Блин. Возможность пар была, она уже тарды билеммин. Готов к предложениям. С любым, надо с любым. Это карта ким ким Гриша Барашков эппите емеха. Имбир ме маннык көрүөххүн наада диэн. Соперниктаргын тохтогун аһаары под мясо киирбэккэ. Чуть-чуть грамотным. Везде надо быть грамотным диэн курдук. Чырыкка даҕаны, бойга даҕаны, бойу, бойу буларга, хайга. Так иһин биир бастаан хаҕалыыргар дебютант дебютаны иһин кытары быһалаахпыт да. Либо 1-0 с дебютантом инни курдук. Рекордтаах дьон. Хайдах булар. Так им бир баҕа санаа баар. Мечта бар. Удачи, удачи. Тебе Махтал. Махтал. А кроме спорта, чем ты занимаешься в быту? Свободное время. Это үөрэнэбин була, е. Үөрэнэбин, но блин, магистратура арый того статья хуруйабыт, хайыбыт. Арый время бар диэхэ. Свободное время кинигэ ааҕарбын сөбүлүүбүн диэбит. Кинигэ ааҕабын аата. Ааҕа сатыыбын. Кинигэ ааҕыахха наада. Үһү. Аа, тын нормально. А так, онно туха айылҕа дьабын сөбүлүүм була. Хайын аайы бу Дойдубар тахаммын оттуун бу буонна бу буйа оттубут туралла. Тик уонна оттуут. Манан хайаа хүүрэбиэн бу маны сигисихып. Бу хайаа элбэх объем оҥорбутум. Буонна. Элбэх объем оҥорбутум. Блин, дойдубут айылҕабыт тиити туга күүһэ тоҕус ураты оҕус блин. Манна хөтөлүү манна хайын кэлиэххин сөп. Букар пляж. Манна хайын кэлэҥҥин хөтөлүөххүн сөп. Үчүгэй погода турдаҕына олох үчүгэй. Так что семьян кытары эйин кэлиэххин. Серьезно, вообще чөккөй манна кэлэн хайаатаххан күүс ула. Ну, ажылыҥҥа мутта тем более блин. Блин, айылҕа дьарбын, бултурбун хөүлүүбүн. Тын хаха киһи буоларын быһыытынан буолар А то туохтарын бои ты смотришь в свободное время, там турниры какие-нибудь изучаешь или так сильно нет? Не фанат боев-то? Это ремеслом бое, билин көрөбүн. Обязательно көрөбүн. UFC көрөбүн, ти туохтары эмиэ көрөбүн. Турнирдары, всероссийскай турнирдары. Хим бир соперниктаргын кыратык эмиэ ырытыаххын наада, көрүөххүн наада, ким хайдах киирсэрин оннута. Те UFC-га эн киһи элбэҕи билэр дии. Те видеону көрөн киһи элбэҕи үөрэнэр эбит дии. Эбит. Ол иһин көрө сатыыбын. Эн төһө көрөҕүн это? Только көрөбүн UFC UFC көрөҕүн да? UFC, ACA смотрю будет. Все вроде. Атын бу еще баайы маннык биһиэхэ маннык хайаабытын подтянись гыммытын диэхэ да маннык кэлэн подкаст биэрэ олордохпут дии. Ити тугуйун Дальний Востогун еще баай устубутун бутта. Это таһарбытын бутта маннык. Ити кэлэн устаҕан иин дии. Чоккай дии. Чө баай устаҕан. Махтал, махтал. Ити Ти чаагар эмиэ ти видео ник чаагар эмиэ интриэгибинэ видео ник устааһыннар эбин. Видеограф буолуоххун. Иваннык курдук да. Би ким Никита свайбатыгар кабин мытта. Аны кими өттүк лөхө свайбатар хоҕон нахата. Эн ботаадынна. Онно ме бир уол ме шибат устар этэ. Онно Никитос кенер сразу устан бан сразу таһабыдыне. Чокка эде яна. Леха эмиэ дьулуҥҥа олорбут ини. Ди? Дьулун хунтар баһаахта. Тугум күтөтүм. Ээ Ол онно чө баадык устан таһабыккын хайдара хайаабытым аай, эргээбитим аай. Чокка олен хайахытын надо. Амарая. Хайбалары ин чок-чок этейер. Мин халора советтым это. Совет реально совет берем это. Чокка вот. Махтал. Кто твои кумиры в ММА? В ММА я. Ну, кроме якутских. Разумена. Ойдра. Кимнях була. Аан бастаан мин кимнях көрөн хаалаабытым. Кейн Веласкес, Джон Джонс олор көрөн хаалаабытым. Онтон Хабибы көрүп көрбүтүм. Олор билбитим. Ол олор туох жестко каябыттар. Олортон жестко фанаттаабытым. Олор диһаным аамай фанат. Дьонумунатын Федор Емельяненко айын. Билигин буллаанаттан кими хөбүлээн көрөбүн? Ислам Махачевы хөбүлээн көрөбүн, Петр Яны хөбүлээн көрөбүн. Еще баали киселер бут. Короче, олор киселер. Мне больше Джон Джонс нравится. Ну, он сейчас завершил. Потом Колби Ковен там. Типа, Колби типа такой, этот, Тоха, который создает шум. Вот эти, Макгрегор и Негута. Да. Который создает шум медиа. А так Макгрегор жестко хаявды, е? Ти чааһыгар. Макгрегор бас Макгрегор шум таһабыта оттон оҕас. Кимниин Хабибтыын киссэригэр чокка этабыт. Блин, Чимаев үчүгэй шум-то ну эмиэ ну еще Үккүстээх буолаахпыт да Чимаев. Вообще жиге де. Сносит, да, соперника? А, такими Уайтакеры вообще туун тохта ачты. Маннык тута. Дьиэ буолахта. Туоса дурь надо, күүс надо. Күүс надо, явно надо. Дьарыктанар подходтарын атын баай буолах. Тувинистар бааллар дии. Ол туохтара. Билер туохтара шөйдө. Ударкалара, оны тустуулара эмиэ шөй. Это Ренат Андар, ну он физика тоже сильная же, да? Бульдозер. Ренат Андардын ким ким кисүүтэ балаайы Гриша Барашков кисэ жуутай мала. Да. Иилга Иилга балаа да. Ба тоха баары ди. Ити туюннар шөйдер елка. Вот чемпион России, да, в этом году был. Ким Очур ден ол. Еще ол теме. Невскайге ме кайбытай. Кайбыта да. Баара. Того үлер кыйылары ди буллахха мен ханаабар. Хоккор ити кикбоксалары шөйдө киннер эме. Кикбоксалары нотустулары шөй. Биһи кудуктара по сути дигине. Антон пример кудук көрөхөн ада ян туйуннар эме. Онно биһиэхэ ити кикбоксабыт ин шөй дело. Ким Михаил Иванов ин. Айтал Петров, Ты кимнээх даже Денис Андреев, Колтовской аны таһынан тустуктар бу улен любой хигге хаджан дина набирайды хаб но мин кикердерге тиелик ырыжды кырбыла дайта бидде тиибити кырба маннык гаданы куота такка бар бу дүние жигендер аны туох баады күлэлилер күүскө баа үлэлииллэр өссө Вася Григорий Вася ол бар эме умаала ума билерим була эме умаа кисер эме уай була Кини эмиэ вообще ыныш үрдүк киирсэр. Ти кикердэрбит дьиҥинэн ыныш үрдүнтэн набирайдыхха наада диэн дьиҥэр. Илэри кытары туран. Набирайдыхха наада. Түгэни туһанан миин ыҥыраарын иин. А так кырбана тиийэр жесткай. Онно тиийэн кырбаннахха то еще буолаан явно. Кырбааччылар дии спарринга тиийэн баран үнтү кырбана. Бидди тиийэн баран үнтү кырбанан. Ай кадаш. Аны тустуктары тэһин тустуохха хабин. Тустуулла. Ханна охсуота тэппэтэ. Антон кикбокса жесткай. Это боксердарга сылдьааччын. Боксердарга эмиэ сылдьааччым. Никита Малгин үлээн. Кинини үлэлээччим. Панчарга да? Э, ох. Тыл тренер быта Никита Романовичка. Панчарга да дьиҥинэн баран үлэлиэхэ возможность баар. Чугастык билсэбит. Та ник любой спортсмены кытары билсэһэ. Мин бэйэм там билсэһэ дыбын. Чугастык. Та чугастык да буолбатар уоссана маннык опыт бэссэһэр курдук диэхэ да. Тэник үлэлиэххэ наада дии саныыбын. Бэйэм дии саныыбын. Үчүгэй уровеннаах уот ити тренер иин тренер ким кикбокс главный тренера иин хайыра ыҥырааччы туох суһа дьаабана умаала хайыдьаан кэл кикбокс лаби чеченнери чеченнери доктор бараларын кырбуу диэн айка это тужеска хэккетер бараларын чемпион чемпион России баҕалаахтар дии Ол иһин биһи кикбоксабыт уровена үчүгэй, боксабыт да үчүгэй, тустуубут да үчүгэй. Оччоҕуна мумашниктан ытахыахтаах буолар. Бытайа. Ол иһин үлэлиэххэ наада. Василий, о чем ты думаешь в ночь перед соревнованиями? А, то мин хайаатыгын. Наоборот, туда такуйдуха таабаппын. То миэхэ оннук установка биэрээспиттэр быһалаах. Ону бэйэм эмиэ дьэнэрэ мин токуйдаан көрдөхпүнэ Наһаа оннук бою накручивайдаабаппын иһин сарсыарда өттүтүгэр тураммын накручивайдуун уже. Бой иннинэ улаана туох эрэ киинэ көрө сатыыбын. А так ыйаһан түһэрэ дьон утуйарга ыарахан баа буолар. Блин, то күүскуһааны түһэрдэххинэ ыарахан буолар. А так мин ыйааһыммын түһэрэн бараммын холобур 700 грамм умайар түүн иһэр. Блин кыратык аһаан иһин бараммын сытан эрэ тугу эрэ көрүөхпүн сөп, үчүгэйдик утуйуохпун сөп диэбит. Улахан тугу да санаабаппын. Оттон уже хассар да түтөр туробун, сетканы көрөбүн, кимниин киирсэрбин көрөбүн, уже кыратык видеолары көрөбүн, ырытабын. Ити инник ырытааһын явно наада быһалаах. Оттон наада. Конкретно наада. Биһи ардыгар ырыппаппыт диэн көрбөппүт. Ити, ити ошибка яаны. То это чуть-чуть профессионально инник көрөн, үөрэтэн, туох тугу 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 гынарын хатыырый, тугу ханан выходтаан киниэхэ тиэхэйиэхпин сөбүй диэн үөрэтиэххэ наада эмиэ. Бастыгы уой тем более ыарахан дии. Блин, үөрэтиэххэ наада. Аан хасса да өттүтүн настройкаланабын. А когда идешь в клетку? Бу киинин маннык үлэлиибин, инник үлэлиибин диэн настройкалаах таххабын. Маннык гыннахпына, маннык хамнаннахпына миэхэ арый выгодно диэн. А так аан бастаан долгуйар аайы этим биир. Дөйбөтөх эрэ киһи диэн курдук оннук иһэн. Блин, оннук санаа суох. Уже опыт, опыт сиир буолла уже. Уже опыт алаан. Ардыар вообще эмоция туох таххаан. Утуйа сылдьар буоламмын тахха. Ардыар энук буолааччы. Утуйа сылдьабын. Утуктуу сылдьабын санаабар. Онно таххам ээ билин охсуһа тахсахпа уһуктар инибин онно бассыыраҕын кини арый уһуктаҕын ини. Ардыар оннук буолаара. Онтон ардыгар булаан аһаары заряжена таҕыстахпына на эмоциях бараалар барыта. Мээне-мээне диэ курдук охсуспут эрэ киһи курдук буолаалар. Ну, как ты себя держишь в этот момент? Хайыын ырыа истэбин. Хомус тыаһын истээччим. Онно маннык Григорий Попов туохха да харыар хомус тыаһа таһа тыаһатан таххар диэ. Билэллэрэ ол дьоннор. Ол ону истээччим. Ол була заряжайдыр. Аннык туохон хааҥын эргитэр диэбиккэ дылы заряжайданаан онтон арый тахыам не арый уоскутуор оҕус туох истэбин. Хомус тыаһын эмиэ. Онтон аһаары гаастаастахпына эмиэ онно этэбин эмоциях тууар гыныхха аһаары бараалыхха. А чего ты хочешь достичь в жизни? И какая у тебя мечта? Мечта я. Мечта баар. Спортка да. Хаддара кэсиэхпин туох баайы. Били Туох диэн баарбыт да хахаларга. Маннык улахан булка баран улаханнык хаҥабаттар курдук. А так мечтаем бир баабылайы. Бир жартына жар киһиэхэ миэхэ мечтам диэн оттон бир улахан туура иһитиспит киһиэн олохпун оҥостор дальнейшем олорор гына ийэ курдук. Ол бэйэм эрэ туспар диэн буолбакка дьонум туһугар, хахам иһэрим туһугар диэн да тоннук буола була. Мин наар ол эгоистыы иһиттэртэхпинэ биир тугу да иһитиспэппин була. Ол иһин дьонум достатки олороллоро, бэйэм достатки буоларым. Оннуттан мечта диэн самое главное чугас дьонум здоровай буолан аттыбар куруутун бааллара. Ол диэн ол мечта. Мечта диэн туора итиһэргэ иһин биэрэттэн күүстээх үлэ наада, оннуттан чугас дьон аттыгар бааллара. Махтал улахан Василий кэлбиккэ за то, что подкаст дал. Жестко информативный. Желаю тебе только побед. Ага. Выиграл, чтобы чемпионат России перешел в профессионалы. И, наконец, выиграл чемпионат России. И, и запишем еще в следующий раз, когда уже после победы. Махтал улахан. То маннык эн быккар хим биэртэн кыра эмиэ мечтать буолла кыра итиһии диэхала дальше маннык хайдан хайдан эйиэхэ эмиэ баҕарабын хайдан иһэргин Махтал. өссө бөх үчүй туохтар кэлэллэрин биллиилээх дьоннор кэлэллэрин аатын хуолун аттынарын бэйэн олоххун оҥостор аатын хуолун аттынарын оттон иннин хоту бронегер баҕарабын. Махтал.